Technical Institute, technical skills for development. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Manjito mogeri yawe getaseni ya Nsoko TV emambi ya vono nigo kwarigania asomoro birito Nsoko bwakire tigakiri boygo nkagitinga arosia sore ko bwatire ekebogo nabego ko bwatire ekebogo ase egetaseni gituge Nsoko TV imiyoboro birito Nsoko bwakire tunyatuko kumanya mange tunyatuko sanga naye nabego ko igwa eriogiri yago Nsoko TV nero oborosubu mu gusitinga kibinekiga cinga kitwa cyakire emirimo yitu asenchiri ya bene cinga kiboygo tugo chikogote byanga ninkeke Nsoko TV ego chiko korentera ninkeke Nsoko TV byabeire gekoganya na bono byabeire gekokirana buyakiri mu moncho muligeri buna gwatebi guna Diana Nsoko bwakire no murobeli o chakiriri tukuliao nana mono ntogene tenga nsachinde igore asigitanda kiao gose insachinde gwasokire bono igogende na kwega ega na kuligie nchirugo chakalituko nana mono litukulitangani kabisa umoncho muligeri buna gwatu ancheire tuasoira asenga yago nana mono tukwana na ya senchira bene bali muri aso mtandao mugende tukutubwati asenchira eli ya masayemo nana mono moncho muligeri litangani kabisa aseliro bali yagusi eliogeli anyariko bali go ikiroro nana mono onyarita ko bago gutuigubono kurwa asegitaseni nambe mogie Nsoko TV asumurubili tukurukunga Nsoko bwakire moncho muligerelia aiga nigo tuchigutwara kiregentu kelioganete koigwa chingwana chiokogokia tukumanyie aliagenda tekokorekana kurwa se chingongo bali kibaito nigo bateneine bakona kuligere na kubeke liso akira asekera liko Diana nana mono aso mtandao na bogotonyora asenchira wekeranu aboso kunyara kabago tulikira SMS goso tulikira ujumbe nyengego cha Aigase studio weterese number 0788666666 umwancho muligereli enambe yuno kunyara kabago tubikira ekerengera likiago nane mono elitonyara kabato kwana naye ali sensemo ya WhatsApp na bagonyara kabago tonyororo na bali mubwata chisimu chino aso mtandao Facebook bono nigo tororo live na asilitangani kabisa umwancho muligereli Nsoko TV bono nigere asensemo ya YouTube. Taitiri tukulia rombairi baka asensemiri yo muchomolene o Nairobi chinsemo chia Hazina Towers alino gochikonyora egetaseni yachire nkumage kurukwanga Nsoko TV oborosubo mugusi ningana yale robo bwateni lyanga tukayerota tukayagacha nabono twayechengeire nakuyechakia bene amano moncho muligereli nigo twayerotete bono twaye chakiri bene egeta seni gi Nsoko TV na Diana bunate banga igago koira niga kurusi kurunka gali asole na mono intu nigo torazina tawasi aselirongo lya gatanu na limo aiga no gotonyora asenchire wekeranu na mono aiga no mugusi bono anyolege ikarokia na bone mambi ya bono bunatwa gotebiru mwancho muligereli nigo tugo chaka naye na asenchire bene tunyara ko batokoranga twachire busio Nsoko TV umurubeli ochire ngumana na mono tutete koranga ngikeli umwancho muligereli ogenda tebia alias mtandao na nana mono nigo tukonyara ko batokoranga ngakitoko genda nabukuligerelia ase page to ya Nsoko TV nabokora masia ya sasogete Diana na Innocent notorabwo na nana mono narori mogenda tegutuma ekerengeli kino na nana mono gotebanga no mure amona intwe gwikira bono igamuna twachakire umwancho muligereli nindo chebuno genda tegukwana na intwe asenchira yo wikirana Diana rango so yo tulikire kende tonyara kwa tukwana lakini nindo chegaiga Fred Muga bateba watching live and listening koru nyakemosia secondary missed call Fred Muga muturi gabateba nga komo mbako mwali yani nga Fred Muga kurwa senseme ya nyakemosia secondary school no ale na intwe na anda kweroke missed call no ale na intwe nindoche ondie kidadias okorwa madhare abateba tuned loud and clear na team Nairobi efundi egiata Samuel Karumbe count me in aba nambali wanyari kwa baba so semeli ya Facebook na kuligerelia bichaito na namono ko chakia umorobeli na intwe na weguya minto agatewa from Kajedo County ni
Clean Quishi, hey, yetaga tumitani rikong lakini Clean Quishi ngaite Clean Quishi keni walibora abatebanga congratulating all Ensoko TV founders. Let all fans join our new TV. It's the best of all we learned journalists. Wow. Ndese chengia sana. Oronto Clean Quish. Kwa sinse mochiria tia Kajiado. Nabego oyo minto abatebanga hello Ensoko TV. My name is Lentia Mongare kutoka Kawangare. Niko ndani na watoto wangu. Bia monosano ndochinga abantu kula sinse mochiye chomo ni Nairobi babukire asentra ya bene no mtago tebanga Karen Kenny Ensoko wakire non kibwatite kebago ile omorobirio Ensoko bwakire bia monosane gatia bari bagende tutuma ujumbe nyarangana bagotuma ujumbe yagasina BT studio ya 07886666 use 07 mara kane 6 mara gatano 3 07886666 and 693 nyarangana tunyara mtandao o Facebook X nabo iko YouTube na Ensoko TV nero oboroso mugusi sanga iriyo giriago itunyare tokomanyana giari yagwatite chiskuru nchigase nchakora ko igoru nabo ibo igona diagende toko kwene kiwansaria angena sore skureria na diagende kwene kiwase pariria itunyara tokusanga nabo gutwara iriyo ginaye irimo wiyakige mu moncho muri rero natwagotebire rero ni tarike ya mu mutinyu kianda umwaka w'ikiri 2025 no mutinyu muya na ekero mutinyu cyakiro muyi twagotebire gasokiri gitabu agasokiri wa kerentire wonekera wa gasokirire nde egento kolikege tangani kurwa segetawe gikia olitkolia bana mambia Ensoko TV gekogera obuna bw'uburuso bwo mugusibu natwagate umwancho muri umurubiri Ensoko bwakire amakwanito aye studio Ensoko bwakire nabo kunyara kaba kugotekera ase nambe yesimi aso kunyara kaba gutobekera birengeri byawe either ligo SSM ya WhatsApp asogota tebinga Ensoko bwakire 0788 isano nemo echire mara gatano amwali okore lisatu 0788 666663 0788 666663 abuno kunyara kabago kubeka ekerengere kiao nabo gutubwatia sensemo ya Facebook Ensoko TV aboniga nigotore live nabo kunyara kabago torora amasito nana mono nyara kabago kubeka ekerengere kiao elito nyara kabato kwende bonigo mwanchumulige nande senchira ya bena nabo gotonyora Ensoko TV sensemo ya YouTube tubwatie asensemo ya YouTube na elitonyara kaba tokorosali tukona kulichaka ase enchira yobwekerano na namono nigo twago kirekegima ekara twasoire mbeo na nene mono kwanyara kaba gutwaligania ase enchira yobwekerano Diana gateba ngaringana limwe muri litukolia rero nga tukayarota tukayechaki nabono yakiranire mwanchu muligereri Ensoko TV oburoso bwo mugusi murobeli Ensoko bwakire twentigo seno sentiri tukurigoronga nkwagogete nkwararete kwansa sangapi kwarita Diana gorara rware ngande kogera migumu chingure ngamo nene mwanchu muligereri mbiya monase bali mwatubwate tiase ensemo ya umtandao na bali batuligerete kuri SCTV chiri chino mure asenka cheinalia na nene mono muyego kabumuya omobou ego tuayunga gaiga nonye mbono mwanchu muligereri ekara twale goswago chagaiga neli yunga lyoka egento toko yungera nkelinga bono ntubwateli yogi asumugusi yakonyara kabaga kuigwewa na senchira ya bene kabisa goseli tangani mwanchu muligereri aiga bono no guchikobago gukonyora kiregento bunegwenerete na aya nene mono nabo konyara kabaga konyora libaga na kurweli yogiri yago na senchira yo wikena nutunyara kaba tokolitegerera na mwanchu muligereri Ensoko TV umurubelio wumugusi gose ege oboruso wumugusi aiga no kiregento ge okarekana asenchire wikera no mali etaito egero nyarko bagotobeka asengoro yawe litaliana ni Innocent Onyango nchenda na ndemo litukurigoro kana gotebya ngani gona gogete sana ekero negete studio kwanza nyanya tabagendi bantangani kurende ako yungani go kwarenge mapema sana ngaikera bana jensi na ngoro ruri buna bantenge na tengete sana kurigoro kurinde nili tukuryarengerigia sana ngoro raro ruri no ni chichagalia and I was the most only could make noise lakini sinkia eliyo gitwaye yetegori muyega ni gore ngomuya na nana mono ekera tuanyorete libagari tangani kogenda sembeo nindoche Enoch Makuri gateba Enoch Makuri bugwa kuri musaraba
town represented well aiga sagotebanga nigaendete gutubwati Jeria Kirugo asesemo ya Facebook gatebanga abone Nsoko TV to Russia uya kabisa mwancho muligereri aiga Nsoko TV to bwati nane na mono tonyara ko batogosemani na ekerabuga kiru mwancho muligereri bona iga na botogote biri kuriria unga kirire nane mono tukuligereri torore nga litukulia rero ekemelikia ongo tarukirigie chae ka wango tarwere insachinde kwa bokire birengereri byao birarake aigana botugutwara no na barayi bakonyara ko bagukwanera na senchire bwikiranu eliyo nyara ko bagonyora gwa kanyire birengereri biyachire nse no nyengeli kende kwarengerera tikiari ko nako bage gusumbwa gosege na bochande ngora yao onyore ko bago konyora nga kirenirense anana mono nigondoche Prince Nyachot Mukaya bateba good morning tune in kurwa ebituno byambanga amuna Duke Oenga Rayton Clinton Mbacha Dr. Kamaliza na ande akairorenga na basa batebanga Nsoko TV ikomba bwatete mbakengoli Nochino mto Wycliffe tebanga Nsoko great team mto Wycliffe Orenge nabaiko mto Edwin Machabe Kurokisi Mwembe wakire bya igati abari bagende tukutubwati Yusuf J Muziwanda akurunga Yusuf J Muziwanda ya tebanga Nsoko bwakire as karibu asembeo bia mona soko twaligania asembeo mwanchu muligereri intune Nsoko TV nane muna twagotebiri aiga ni gotogokora kilyo mugusi atakire gokorerwa nane mono aiga emigano yao nero toko batogotegerera maitu mugusi nabwete nere inchira yao kali bintu biyaye nebi inchira yao kali bintu biyaye asta yara bikorere Diana wetani gokorera gaiga mwanchu muligereri Nsoko TV umurubiri Nsoko bwakire nabuna twago chika gote bya maliete ito egero yarabe buyoto bekese ngora yago elietaliane Innocent Onyango nanchire tirandana ndemo tikatwenda mutimuko akego koreni kuidana ture tunyato gusanga igo ngato tiga kuseto basuko ireke maturuki yago andonsi umurubiri Nsoko bwakire tunyato kuidana na gusanga mangi okumanyanyi mange ali agendete kwenekiwa Eje Nsoko TV uboroso bumugusi umwanchu muryili Nsoko TV Maria yokwego kena matera n'ikingero cy'inyansu kuruwa segete senyeke bono nigo tuyandere irigo soa asembeo nendumo uguchaka chitariki 34 cy'umutinyu 5 cy'umwakoyo cy'insa 11 cy'umugoroba nigura nyoli baga lyokumira naintwe asomurubyo ubogo chakigete seni Nsoko TV nigo turakangura imirubiri yitu itariki ya 19 y'umwakoyo uguchakira cy'insa 12 cy'amambya asegeka igicinsa 20 menye chirituko magega ya television ya Nsoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662 magega ya television ya Nsoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662
nugaretiko korobwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebyekerama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umuchunyamira samange tuakerisi nigwetere namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware egotoka iga tente uko bari gani mwensi asa Maria Renisi Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Nyagitari rubutamero chinga kichoboroere kolende tarikire nyagitari erabo butamero asogoko bokali ubiya bwekerengo kiguru utatiga Kasim's Hospital nigo tubwata nyagitari bo manyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokali bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole Nkwakatura x-ray, nkugweni tura maiso, amaino, amauga, n'amagongo. Ngokonya tura bangina kuibura na kurobeli uruiburu. Ngokora tule ultrasound. Ntubwate ICU, HDU, NICU. Ntubwate pediatric services. Ntubwate gynecologist. Ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo. Kutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Eye nen Soko TV, oboroso bumugusi. Soko bwakire norogendreta sembe onana mono aselit kulitangani kabisa liumutinyo kianda
twageciore na kubika record gose sebitaw history twasoire asomurubiri bwo guchakia ekitaseni kyumugusi asa kunyara kuba koigwegwa na nane mono egitaseni gie TV nambe mukuru asomucho Nairobi aigazi na tawa somwancho muligereri astogendete kogo kerabu yabu no gendete gutubwatia asomtandao aliya sensemo ya Facebook Diana niko bagendete gutubwatia sencherengia kabisa na nane mono tokogenda senchera ya YouTube na rumwancho muligina bagutubwatia bono igana bagotonyora senchera buikeranu sensemelia WhatsApp asokonyara kuba gutulikera ujumbe agase namba 0788666663 umwancho muligereri isano na moni gochire isano na omwali ukorere isato gochakira 0786666663 onyara kuba gogototebya so tuligerere tikoru na nabo gokwani babere batatu bali bare ase ange naye na nana mono tunyara kuba tokomanyanga no tole amo asomuruberi incenguru ku Innocent Onyango na incenguru kwa Diana Ndemo gende gusanga na itwe tunya tokwemanya amangi kolende mbale ndoche batubwatiri ku rwasomtando ito Facebook ugarotebanga Bond Venja mubisabo tebanga kurwakirwa omusocho no indeme yo morobiri wika omoelyo mbia sana oyo minto Bond Venja mubisa Daniel Mogera gotebanga iko sawa kabisa na penda Isaac Nyandika onwonga awoteba Asia tunyarenda abo machoge chache good morning abantu babo machoge chache mwakwaniwe amakwanio aboronge na ndabene yekemambi nyabutobe comedian yagotebanga wakire aigani muroche nyabutobe no arenkana intugoro tukanyara kwa tokwego kinturoche MC Alpha hii station ikue pia kwenye DSTV na Go TV umwancho muligereri ntoso abwase watatebiri Ensoko TV nyumbe enene embou nande guchikoba nere guchikoleta eliogiri umugusi na nene mono gaiga no chikonyora libagali okwigwa muroberi Ensoko bwakire andonsi yakusogona gweta kwani abantu abwekenyoro kutura abantu bao anene mono kubatenge Ensoko bwakire nondi bwensi ogendete kuna kwega ensachindo tagete kogenda asekibarwa kiri tuko umuroberi Ensoko bwakire mbuya mono asibali bagendete kutubwatia so mtandao na anene mono togotebinga na bagotonyora Facebook live bono Ensoko TV YouTube yaito asilitangani bene no tole numuroberi yaito Ensoko bwakire mwancho muligereri asensemo ya YouTube na abatebya na anene mono nyara ko bagotulikira ujumbe yao gochagaiga ase studio ase number 0788666663 mwancho muligereri asenchira wikiranu na botogonyara kwa togosoma ekerengereri kiao Diana igoro twabwate umuyego munena tukayunga ntotumiri talinga ko bumuyega tigaye turabeka igorende nanda yani nanda statement umuchengo lenga munene nande talinga ni igoro shuka ogendera pakabono mambia umwancho muligereri mbuya mono asenchira yabene mwatwaliganetia sembeo twabere tokobe sembeo lakini tugona kubwichingero kulinde igoro tugagesiora amasio yabarali baitumuka yamanya na intu togendete kwirene likorua inse ngore ito nga bene mwatokorete biya mwatwaliganete biya nigento tutabase kuira bune gosori yakogera gochake njira tuachage tumwanchu muligereri mugachicha ese mtandao pake gaigera chi comment chinde ntwale konyara kwa batochi some chikaba chinyinge umugusi mbiya mkegima na intubune Ensoko TV ase gwatobegete titokweba yandra gutubwati nane na mono tunyara kwa batogo kinania nenchire kamineyu nera tukonyara kwa batoko agachana bunege sakudayana na emambi yabono mwancho muligereri buna Diana teba unyorenga nendoto tu ya chagete korotwa egachaka koroswa na korosiwa no mwali bono nigo yakiranire Ensoko TV murubeli mutanga nigo siora egetaseni eke Ensoko bwakire inche ni Innocent Onyango ntagete turabana selieto mwancho muligereri noyo minto na Diana Ndemo imiyomorobero Ensoko bwakire nto tukumerana kinga kibine kiga butambe kurwa kisa 12 cyamambya wika kisa isato cyamabaso twanyara togosanga naboigo twanyara tokwigwa eriogiri yago Ensoko bwakire insachinde nabora basakoboringa inkieke giyakorekanete ukagendande abande mbale basogeta kyambarenge insachinde nyumba gekara naro twanchiranete nga bintu nebingi birororo tutete kuraranga nili tukulia Jumapili yarenge insachinde ukagende chumuia insachinde ukagenda ndega
kuna kuburinga abarari ba minto inje naje tegwikirege samunye kyo mweryo tutete turakorokia bintu byakorekanete igoro na nene mono tuguchakira chinkoreka cheito bali bagukoreka bale se chinsemo anene mono chiri chiagusi abaliki baito Steven Bunde bagaikaransa Caroline Mausa bagaikaransa Wycliffe Orenge bagaikaransa anene mono omungwano kurukunga Dominic nere akanyara kabaka kanyora liba gwikoro Bethel Machini na nere na Victor Mbaka Sultani ulenge maega ase kamera na kuliringa chibichechyo kurwa asorogongo rwa gusichi yagwikeruya tutete kora manyanga abaliki abaito bale ngoro Diana na ande no bale nonye mbono iga una tukwana nigo bale ase binyoro nigo bale ne kamera chiabo bana gwetana na muna tuatebete ntwe soko kerage guchikobanga nkora mukiole nigo tukunyara kaba tugutoka nga twakolete rigentu kelia kibwenerete kunyerwa konde gutayo umonchu murigeli tutatukwira na essence ya moya kabiri studio gere torenga abaliki baitonki bakwa netaseli tukuligoro nimanyete nga oyole maega ye kiregento producer super John Kibati bakubwatira na Toldi egente kyo na bawo keligereli anene mono monchu murigeli onyara kwa gokorraga keligia korekanete igoro okenyora senchira yobwikirano asogotskorabna abasaki baitukuru ase county Nyamira ne county ya Kisii banyati bakoroa chinkwana cyabo tumanyenga amasiabo naraliyaba mbarabiyaba tunyarito kubamanya de Steven Nyariki embure anyare ko baga kubwatera abo mbuya mono Nyariki Steven karibu. Asante sana Caroline Mausa muno mosakia tekire kubeka uboroso ngaye n'uboroso bwo mu busi nigo twachakire asentu entangani bisa okoretera mase mo kwenekinga abasaki twensi ngo swatore asembe wasenjerengia kabisa kwenekinga kendenge konyara kobage gugweta kurusi kwarane mono nchenda cheko bagi ngobeke kambi ase county ya Nyamira eyue bwatete ebunge ya West Mogrango ebunge ya North Mogrango ebunge ya Borabu na boige ebunge ya Tumasaba kwenekina kendenge konyara kobage kugwetia isiko Moncho murigeri orenkaga bwandake na bore boringa na sekinda nyara ko baginko beka Ensoko TV nigo yakira senchira ende engao gokogera intu akero gotorire togotoka Kenya ngima igo kwenekinga amangana ali togo bato gosakana konyabani garachi ko baga kwenekiwa wasoka kirase ya sense ito ya Kenya na kobe TV entangani ya busiera chiko bagi wike kugeka oboroso bwaye boikiranu kwenekina kiregendo ngiri ko bagi gugweta iskona boigo anda keno bagi kweboria nga amangana narabere ko baga kubiseka atari konyara ko baga korokana ase ebitaseni ahora kini egetaseni Ensoko TV nigo kerene kyayiga asu oboyime Teterana Nyariki Steven Mbunde nzete bono ngiraneria gocha somosaki oito Petwer Machini kurwase county ya Kisii anyara ko bagago twereseranga narali arabe ko bagago tubekera asembeo Ensoko TV oboroso bwo mugusi yakima musakeito Steve Nyariki Mbunde kurwase ensemiyo watumanyiria mange anena mono asogosioriwa no gochaka obene kugitaseni Ensoko TV oboroso bwo mugusi Mwacho murigere mu busibo tambe na tebetenga eganyete tiyanya kuma bono asinchira benekima igo twachire asembe okwenekinga nkokubekira tureteneni onsi ali akonya akabaka gwateka ali abisigete nabo igo ali onsi otagete ko irgerere na kumanya kurwase county ya Kisii county ya Nyamira nabo igo ensengi menyera ngo mwacho murigere Ensoko TV nigitaseni na kiao ekemo kidato kwenekinga ngukomanyitore onsi pyagenda kwenekiwa omugusi ore Kenya nkima nabo yokura chinse cia Michael turi kucenya akabako gutwisika singincho nutwabekire merobiri yo cyemekire no chinsa na 24 na mutwatana nabere wiki kiro mwaka kwenekinga komanyorekera ayamo akereke mokiri kunya akabake watika kuru chinsemo kubekira turetse ni ayonsi ali organize konya akabako kwenekinga kujya manyore nyorongo mwancho murigelia kero mugusi atebetenga eganyete tianya kuma kwaganyira se kegetambe kwanya akabako kwebo ntuchikonya akabako to kwenekinga nkoso atore asemichi wasebichi nabo yokerense mo kwenekinga nko yesakatore inchepethuel Machini nchikonya akabagingo enekinga onsi pya okorekana se county ya Kisii namona somo chito maneno Kisii bo somo chimo maneno Kisii omocho bosongo oyo asebagotebanga andake
no amandegere anyako bagakwama igo mwancho murigeria Nsoko TV yachira sura so kwenekinga amandegera ntusko kwa era nabo igo toko yaretera senchira yabene kinga nyorango mwancho murigeria ninchiko nyako bagin kwenekinga ngo koretrande amangana mayem na watika rwasi chinse mechiga nago tebinga chinse ne 22 amatuko na 5 wiki na nyorango mwancho murigeria ayo murimi ayo motugi injabna petrol machin na be kirense mo kwenekinga injiko tarwe ka story kwenekinga kumanya tore na cyokoro bari mibwao na cyokoro butukibwao na kire kimo kiri kunyaka bogo gukora stomo kya kwenekinga butambe ngo genderire asinchira ebene kimo mwancho murigeria ntokori amange kurende abaswire batebetenga ni mwanzo wa mwanzo igo mwancho murigeria to nyako bagogo kune remote yao totomo mwane doka singe njoka kuirana na mangara nyako bagako mwetera kurende taitra buturiraga unda tukora adiga ni mora iketu na kurase county ya Kisii okoro kwanganera weekly forenga nyako baga utumenya aria trobereti nabo igo aria gendze kunyako baga kurigeria aiga na aria angena tambe kwenekinga koko yeretirole botambe ndoke petrol machine na bongo itaba na enyero na botambe Nsoko TV oboroso bwo mugusi obona bwo boroso bwa beneto kubekera gucyakira tukuriya rero kwagacya musakito weekly forenge urasensemo yeto ya kabiro nyako baga utwe radio utwariganiretia Mbiyamona sana musakito petrol machine kuroga gaso mochi bosonga sengenche yo kangali bageri ya benas nyeri nja ko bango kwana no mategera lito na ndo morigero lito bwa Nsoko TV tinga kitinga mune chiga donya la kubango kwa tevinga karibu sana naende karibu sana sengenche nga egento konyoga nyerita sege kege tambe bona na chitika kikirega igana ndeko kwa tevinga bono aiga no wende tukobera amarika na liwangu kunga weekly forenge na ndiko bango koletera mangana maya buna kwatika kurwase ebinyoro chinganda amona makoli kuroga gasensemo ya nyaribari chache mwalire jalibali masaba nabega na nichikoba ngokomanya nanaki amangana gwateka chinsemo au ime ye county ya Kisii tuliko koigwa nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi Chito morigeria auna basaki baito kurase county erinya Nyamira taro yominto embunde na chikweneke buna bakorentera bangana maya asentre ya bene nabika gotorentera ali abirika gusaga kurase county ya Nyamira igonga abantu banyamira ebinyoro ime ebikataoni murati wa magika kurase county ya Kisii tara basaki baito boigo tarolire Wycliffe Petuel na boigo Karo na boigo Dominic baguchikone kyabona nguchibaro korentera oroboti asentra ya bene igonga county ya Kisii county ya Nyamira omugokonoro umunchu murigere limbi yamono mureboli Nsoko bwakire bunatwigura abaliki baito ubale sechi county chito ibere chiagusi sike gusiye kwanu chinse 24 na nde binte bine bigeni umwanchu murigere lichinsa chindira babigo jabyarato changanya roje mbono tuasi wali rumurobeli na chinga gichindira buranyole mochogose lakini mamocho tali iyo yakogera insa chinde nekere mutambo burukanira kinende tuiranire na nana mono togote bambu ya mono mwendete gutokaribisha nigondoche Fred Mumanya bateba good morning nyabote comedian gaenda totebinga good morning kurwa sensemo ya Tasia Raliza Real na batebanga watching from Tasia good morning inkoligereriga iganara Isaac Nyandieka onunga abateba Asia tunyarenda bo machoge chache good morning buya mono mwanchu muligereria garato kwana naba gusiba minto Jeff Bablo Nyati abateba Niko Ndani from Westlands director Zach aigambu ya watching live from Jubilee City aiga mwancho muligereria ni gongendrete korabu na mwendete tutumira Edwin Machabe kurwa Kisii Mwembe bwakire abateba good morning
aigani ndoche Belden atuya niko ndani my wife Ellen Murana umwana One Cordelia Kira mata malieta tubugate Cordelia Kira amalieta tubugate mwancho muligeli nama ya kabisa na anena mono nigondigireti gaiga Diana sensemo ya Facebook nindo chensoko bwakire kurwa iga pipeline can you see me innocent abunguru nyomba bwone umwancho muligeli Jeria kirubaga teba morning and happy new month and a new week kurwa ngumbu mana mabarhin kingdom goikainka Kisi County Kanyimbo Mwakiage village Nairobari na Bible bane Samuel Ongeli na my mom Mariana Ongeli na my husband Ben na Clinton Ondigi na abatabiri bonsi batwale emambingi ya Clinton Ondigi no mulikito okwani unajeria kirubo buya mono jeria kirubo kurugorogo na utubwati ya century wekeranu Rogers Nyariki akurwa chinsamo ji Amsterdam Netherlands uyo ni gale machengumbu ataba watching in Soko TV live na Kemi Villis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli Kirubu Pande Elvis Opando Mungina Mocheche Litunda Green Omoikoyo Junior Licho ni Mayaka Lamek Obuba Nyarumbe Kaka Junior Echiamani Yechi Radio Jones Fundi Amenya Bingwa Nyamuri Mugadishu Sheila Kemunto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Kiburi Laban Kiburi abanta bange biyakigima biyamono ga kinto ko nyara ko basoma bonsi Rogers Nyariki lakini kwa bakwaniri senchira yobikirano Prince Nyachot Mukaya bataba good morning tune ndikurwa ebitunwa byamanga amo na Duke Oenga Rayton Clinton Mbacha Dr. Kamaliza Rayton Clinton Darling Viezi Kevengo Mbaka Engoli mbiya mono malietande na utotaya some buya kekogera abantu baito ni gwata malieta mane boss mautia can see you I can see you say hi to my sister Linet Nyambane Linet Nyambane no muliki tole maiga na rorire nga county ya Nairobi county ya Nairobi na rorire ga tabanga no ara amana intuni goltoro chichigende tona basoa century weekend no mwancho muligeli murobeli ne soko bwakire na abwestu anyare ko batogo ikia seoro gongorwa busi kwanyare ko bagokora abasaki baitongikeli batebire bakubekerete mesa mwancho muligeli twara chaka litangani turarigerelinga ningikelia twakorete aseli tukuligoro na nestogendete gokoro kya subwenge ake asebiri byakorekanite Diana na ande maigantu abwate kintu kende rorango mwancho muligeli mumanyinga ningi nande geli twanyarete ko batoko igora aseli tangani mwancho muligeli akanyara ko kerole sembeo ndara chukwanira egento kende ndara kwaniro yo mintoli net Nyambane kyagaro kwani gwenere kuno musaki cross county tuyo muchomole o Nairobi gongali net Nyambane nere na chukolentira ali agende kwene kiwa kwa serikali nene gwikira serikali ya county ya Nairobi abega gukomanya ayo mwanchito muligelia AMSM ni juizara abega gutebya ryagende kwene kiwa asiwizara au naboigo onyari goko yabika onsi kuri no mwanchito muligelia narayu agende kwene kiwa narayu tugende tuguchingira litukuri goro egato akorira sawaza kibaito boigo ntu atwarite enkwana ya AMSM no yominto Innocent Nyango naboigo Maraga umuske Maraga umingo magara renge no murai umingo magara onyari tukabara agachichaga igatuka kwana nera sobwenge ni asini ni buna ngakitwego irege taseni geito tukakwana nera sobwenge ntate tuchute kitwa kwanite magara kwanite gaiga igoro nigaro murai wiki amagia BDP People's Democratic Party nande nigo ale asoyo mu babarai bali babwate ubunyamasi bwo kumanya amanga siasa kurwa sorongo rwa gusini gakabiru mujumbe gwensemo ya South Mugirango na sebono iga nigo ale umuncholeria na nene mona satebetenga iliyogiriae ndiringa umugusi achamo na nene mona gateba igitaseni kitugien Soko TV bono niyo chikoba na kyo bunekyo dagechikoba bunekyo rokerelie kemo gyokobeka umugusiamo mwancho muligeli tigango torole asensemo ya kabere ningikeli kwaneta sobwenge numuske magara litukuligoro ekera twali gosiora igitaseni yeito ene Soko TV umurubeli ne Soko bwakire na ande buna twagotebi gendera gotubwatia aso mtandao o Facebook YouTube tigatwigora botiorwo aso bwikirana uya kigimo mwancho muligeli bwen Soko TV twalisiorire na ande twasoire mbeo na okoretere mirubeli bibone gochikobage gose bibunu mugusianda syo soberete na namono botukubwa rero kuneligireti chinsesa tuchabona botuko nigo nanyoreri bagali abene kumirana noyo kabeire umujumbe bwensemo ya South Mugirango na namono urumurai wiki amagia BDP nande utemire kurarigya kirogo cyo baseneta asensemo ya gusi
na nene mono nigaru murai ubwateri ogiria ekera gukwa no mugusio motegerera nigo ntagete tukwanenere asobwenge nene mono osoko igurwa egetaseni geitekeya asituasiorire na nene mono ngakituchi kwa batu gutumike getaseni buneke kwagacha obomo bwo mugusi karibu sana umwishimiwa thank you so much mbia mona soko ba umurayi umutangani goswa Asensoko TV na ande anene mono tuchi kwa ba tugukwanira iguru yegetaseni geitu naki asili tukulia ya twakebekire mbeo na nakiturage tumike elikoreta umugusiamo anene mono umwanchu murigire natake kumanya sinini ningotore nere no nyana atebire yetali yao na ngakitura tumike getaseni kubeka umugusiamo elitane ngorugwa omingo magara na kabero mujumba South Mugirango between 2001 paka 2010 na ende ngali yosenda bwa kisi 2013 17 na 22 lakini ende munere bahati traswa bado sijafa moyo na wakusintua chaine na ende bado nipato kusana bobo na mono nelinga kaya siasa ya tukuchukua na kugwaterera ukore bintu byao kwa kanyamana na mahacha wocha so bono igonde mwana biashara so mangana ya property na consultancy kuna kuwereli bwo wasomia abantu amangana governance kusubutanira bubuya bwo biashara na serikali governance kike na toja gukora era bengana bese ko benchiringia sana yokora mangana governance and politics ne siasa ngia wetra TV ya Soko TV na na gokire sana buno mwako gusi nonekera ko nyaro kurangirirwa endagara ya mbire kaka gusi indaga yatiri kurusu kumugonde bitumwa byasegwa byarugwa gosegia sambo getangane mwaka atara tongora bono nanje na bwokirenga na biri mu mugako moneno gusi oyomo asasema ya siasa ukira gotongora enda ligaseria Soko TV ya ndabo tongoro bunji wedenga ngwasa kure bia ukima umwanchu murigereri urenkagaria chinga kichinyinge gakwegwiriogi lyokorosia ebirengere bya bya siasa kurwa se chinyomba chinde na namono se kurigereria bisa kubinde umwishimiwa okonyora mbibu gate chinyomba chiabo asaba kogenda bakwana na nene barosie birengere byabo ngakibako gendo gwaka chikura ngakibago chamo ngakibako byombe byabo tigantebe ngakurugusi selitangani kabisa bono na libono twanyorire libaga egere asenchere ya bene egere tunyara ko batokora ngakyumugusi yoyo tokomuretamo bimono magusi kurukare kurunyuma abo twabera abantu bare no bosibole ubusanga n'abantu bande senge tutari abaguko na nakegaro ko jora no ni sikoseito igotomegete mbali kurwa se gusi nakajiado gusi baro Kitale Eldoret Nakuru Mombasa bagusi baro umwancha no bwagara twancha n'abantu bonzi konyoranga no chigwa tuwaga abantu bande isiko tatigeka kemo yo ka 2002 twasoete esayemo egatokorera byasana tukanyoranga mama gendera agusi amangira yachete lakini sengenge musa libero twabaye tugosira abantu sana twasira kanunga kiende twabaye tugasira musikera ira Odinga ko 2007 na jona lengo ya masoko na Daudi ya masasema ya gusi bona ikabwango ngando tukupata musiki William Ruto na Uhuru Tombo bwate sia na Jubilee asechi ntude just to batasi abantu tutabuatie keiga mogeito tobe togosiono kachi sukubi ka to ko bakumuntu mugondo botambe igo chikogesa aigwasiono kire sukubi esikibo ya niaro kire kwate bono mwakara perensemo twaragiria bana baito kwanyora twatigaire nchara and I think yabanga ki getikite kengaini kyaligo bondi kyagacha kegoto yaswa mwae ekagara bono akagia 2002 katwa temege tinkia bete tataka ndo ba president akira bagusima yata magandira manga sana wangu iga ODM yaje na UDA yaba turo gatia mudarawo makongo ekora kile ngamba kumugusira na maega ari arengere ngaki muya tole bol amane tole buya ikyaro konyora na bono mwako itukuruma ate twata support mwaka rade Odinga ODM na watu ambwate sisi kabisa kutudo sasa unaona kabaire pagara ngwa kwa miore yango jo kuna chimioro ihonne kurwa ni renga chi kare kurunyasa kago trosi paro chibogare mahate na jeningete
lakini kwa rekera muna bo biacho oketa bona so broad base yega jide tugusi nyinga cyaro kisumu chiko soko chikurusumu chiko soy chisa ko chimuino ntonyorete paka tabinga ki karamati yanga kwa nankuliya le bakatabanga ya chiko usine chinge ingabo moto kandi ngotabanga ki ebyomba gusimbiro. Okay. Esencho kwaretire inkwana ya matiangi na nene mono gwakwana irigoro yo mugusi ngaki akera soire asobwa mate n'abantu bande bagocha bamusuguma nande bamusokisiko isa chindo mubaro ito no muchando asobura ibito gose ni twabara ibito bari baseberana nde bakagenda kiro monte sema ya litangani ntubwa ndo ari yada ri ukurwanira nakidata ebera gamata kanda ndete yana nguso murabaro ikuru muino ndende beko musiyana ngere mata tekorengereria tali ko musuguma lakini ko mukomoroki ngaki nande bakekere ngaki nsoke amacha matuko no ko ayo kwanekene no kumuvuya bugwasira rabwasira ndire onera mayara na macha dokunyoye kero mwaka rahira chadi munende gusiba tajo osaide mukataba na Ruto atabeti abagusinga ki nabagusinyinya moko nyara nabakemuri yona imugetenga tabanga yaya siakuliranira bona onyo mugako to mukonyo kumubwaye bosibu kumupaya no bototo twamo bosibu to bosinini atotererie bosane bubiwe turagere tuya tubigire gitu akeke itu abekire bwa totire bubwaye bwa ngototo bwa bibwa odeyemo karanganya ndaragiri abana bane yatukanga dorare nchara bono enataite bagusiba mintoega oyombote benga bwana bototo tigari buna bure yakaka tigara kagusiga ega daito kunyakana toruka karunguri abana baito banywe bakwejara bagikukuru amambi so twadiri yanda lyogwake naitwamo katoramo libo elimo tujake chonzipi munta ukota ko nengeta nabatanga kia bagusiba bari bona 12 aba okonde muswada bangere babekama gaiga etigati asamana matengo kwana nyachai katwa kitama singe to pote political figure yani mutu nando magito no mujuto batu mugango kugita kukuba kukaji ono swara makere na kyoko raba omogara swara makere ono swara magachi ono swara sikonyuma bawanyora nyumba ko mujubu ato montoko gito mugako ya kigi mumwanchu muligeli murobeli nensoko bwakire echi nechinkwana twatwarete litukoligoro na nene mono astwanya litoko batukora ligerelinga buna twasiolire getaseni geito gensoko TV ngakitura chikoba eliogirio kubwatani omugusi asobwamo na nene mono tonyara ko batokoranga uburayi bwikiranire Diana ase binyoro byito abantu baito bakiramo elitonyara ko batokogenda busio buna egesaku na nene mono egesaku nigo gikwagachu kiro umuntu ngwagachare ntogoteba nabarayiboka abana inchimba bwate ensemo yabe yabene asokwagacha egesaku kyumugusi na nene mono kiro umuntu nabwate egentabwe ntogokora na nene mono tukore nelimbu ya mono mwanchu muri likurtwa soete mbeo litukuligora buna tuwachakire bono mambi mwenda tukutubwatia enchira moya orokiringa umugusi nabakonyara ko bagosiro yo mwabo no etora abana bagani asembeo titulia bagani asogokora eke na mono ensoko TV umurubeli ensoko bwakire na buna naroliro mwanchu muri mwachakire gutumanya na mwarolire nganki kilituranyara ko batokora ili talia ni Innocent Onyango na mono Diana litukuligora nigolia renge lituko lirabe litarusi wese bitabu byokolika igoro yobo uboroso bwegeta seni ekege Soko TV na mono egabanta aho bagayikirana gaiga yani numurubeli obwate umuchengo monene setwaligereiri na ndena amono anene mono twarolire umurayi ito mingo magara naikira ntega igatuka kwana nere yemase yemo na nene mono agatebanga umugusi igatakire konyolesko mugusi talimoke mugusi no mongare na anene mona ndonsi asao kora kindi kiae mugusi na narite konyora igintu gikurukwa amasikani kurindo agatebanga bona se etebelio kurigyo burayi bwense naro mugusi tigaro tebya nagekora nabakonyora libagalio ko bumurayi ene Soko TV mwanchu muligereri nigo konyara ko bawo tutumira SMS yawo go sa sensemo ya WhatsApp na botulikira ujumbe yawo ase number 0788666663 isano na mechi nigo chire isano yani 6 yechi nigo chire isano mwanchu muligereri nande nyirolere nambe yoye bwatabya 07886666
63 igano kunyara koba umwanchu muri gukwana na imtwe asenchira wikira niko kwagenda Facebook na botonyora Facebook live unyara koba utubwati na bali asensemo ya YouTube na mugonyara ko mu stream ora asenchira wikiranu na kwagenda asichinsemo kirikinde cya TikTok na botonyora Diana guse enamba yitona na butogoteba nka 078 mara kabere 6 mara gatano neyo moerio ni 3 078 mara kabere 6 mara gatano neyo moerio ni 3 Ensoko TV omurubiro n'ensoko bwakire kinga kisitogende tokorokia nga emirubiro n'eriye n'ensoko TV tubegete ko no machito murgeri boygo tigaturagenda enkwana AMCM ase omurayito olyo tirete igitasini Ensoko TV unatochi gitoko tebyanga indiarengo endoto n'endoto ye nigo yabete ke kwagatwa ekababono gegwasiori waguri tsukurigoro igongantu bwate our founder oyo ochagiti gitasini Ensoko TV nando yo bwate dotonga nachiko keria omugusi enchireyemo lyugiria liberi likoigwekana naboigo buno mugusi tobe tokoigwana asinkwana tobe tokolinda culture ituna abagusi korende tikaturategera chinkwana cyae boigo torigeringa abana jensi bari begetorro abarayi bari begetorro abageni bari begetorro nandi ababwate korende tikaturategera chinkwana cyae omurayi begetaseni Ensoko TV umuligereria na umutegereri we Ensoko TV mbiye mono sana ase koba na intwe kurutoja gitu muchakero we muroberi oyo na inde ntarachaka ninga nikubatebya una chindoto nchiarenga okurukare koleta umugusiyamo koleta umugusi anyare akumanya ikemira kiaye nechingenjo kiaye igo kinga kinyinge cyabere tokorenge umugusyoyo na kiago tuguteke mira kiaye nechingenjo kiaye tukatwara kindote ekyo kindote kitwanyale togo kitwara se kinga kitali kinge akire to wakana umonene nyasaye nambiye mono twanyalire wekali tukelia lero na kuigora ege station kie Ensoko TV na ndeke be station tuigora lero ekene ki program kirijigo kikogenderera kiagera kinga kinko ikachire to kikugora extension yeke muniganeirie igesi rero etoganetie to anse emeroberio ye Ensoko TV tunya togurire ekerenge kanene ki Ensoko nkere kieke ekerenge kanene no kumanya abantu baitu bagusi andonse swatoka babegusi babe mechiao mo ense ya Kenya gose babe isiko yense ya Kenya igontoganetie tobamanye aliako nyaraga koba na ndetu nyari tokomanya chingenjo cheito nekemira geito na ntoganie kwegeria abantu baito andose swagotokana ekegusi geito inakekere igo echine chingaki tochikoira kosomia umuntu ito andonse asatoka igoro yekegusi nainde ntueba noko kinkoro emesiki nemenge ere abantu baitu banyare bagotera akinde ikonyara kubekwa ese GTV ne radio gotegerero igonto nyare to kunyebeka aliamanya aliamakoro yogosemia ayo yogotogyo monene elinde tunyare to kwegokia na kugoka buna umugusi na ndutware okworokia wegekoro chingenjo na oboroso bumugusi oboroso ingibo minute a foundation igo oboroso bumugusi ntonyare tokoboerera tonyare tokuma na yumugusi yo yaruete na kiamenyire na kiatarire inse ya isiko ya gusi otarire koru Nairobi ochire chinsemo ao cheisiko chense ya Kenya igo ntonyare tochikorigeria engenje kabireju ebisese ni binde mbirororo biri bikonyara bigotangaza lakini ekena kiyo chikobe ege station kiabene yekunyara ekoleta mangana onsi gochase mule emeroberio yege station nigere okolenda omuntu ito gwekegusi na kolenda egekoro cyumugusi elinde ntonyara gosirie ebintu ebyo na ende ntonyare tokobirenda elinde bigori bigochikochicha binyare bikoba bigoma na yumugusi oyo arenge na kiabeye na kiamenyire na inde na kiabwenete gago chikoba asama tukonsi ya mutu yeito amaroro yege station yeke
ke Ensoko TV nara yaya nokoba neriogi yokoegenwa anene mono ase okobeka egekoro na umunwa bweke gusii ase emeganda y'abagusii bare ime na isiko yense ya Kenya. Na ntonyare tukorigereria ekerenga kyo konyara koigore station yeye ekerenge kengere kieke okoenana ribaga ase eriogi ry'abantu koigwegwa bantu baito bari konyara bagotegererwa etogoja twatena kore amo na inche igo ntore amo naye igo ntoganie koakero yomo koro mugusia satoka rivaga anyare gagoigwegwa erinde na litoranyare togosuka gochimotwe uno mugusi ore amo na koleta ekerenga kene no koleta chinkwana chokwagacha ntogane tio mugusi ekero togokwana twakwana chinkwana chokwagacha lakini tsari chinkwana chirichigo gotagora umugusi andonsi asamenyete ime ya Kenya na isiko ya Kenya na buna nabatebiritangani ntolende egekoro yeito erinde Kenya arege kumanyekana ntotware ogosemi okuya ntorwe emegano nechimbachero chiekegusi ebyo byanyare biko jaga gosira lakini bono ntogani tobiboke erinde binyare bigo chikobo ntotware ogokinia gokinie egekoro yeito ntotware umoroberio bwoko kwegoke na koleta chimbwa chingia ase abantu baito na boigo kobeka oborari bwaito bobebwe weke rengo kerikia igoro tari ebirengo biri byansa bikogera abategereri baito gose bari bakunya bagotorigereria bakorosa igondo nyare to kubeka ekerengo kerikia igoro nende kerikeganeirie gwetera asabararia bari baito tobwatega gwetera yonsi ntonyare togosira abantu baito andonsi esibare erinde tonyare togokina amo na korenta obomo ime na isiko ya gusi ntonyare togochiko twara chi station yecheto korigereriwa kurukere kona asomo gusi agotoka tonyare tochikoba osomo chio Nairobi ne chi county chiri chinyonjo kanane no ambono na togokwana ntole Kiambu intole Kirinyaga ntole Nyeri intole Machakos ntole Kajiado ngima igo esibono si Nairobi and its environments ntoro togende chinsemo chia Nakuru ntobe chinsemo chia Kisii na Nyamira ntole Kisumu na ndendo nyari tokoenda Kitale na Mombasa iyo no chinsemo chirito chikunyara tokoraria na matuka gochicha ntonyare tokoba ase metanda ende elie korokwa satellite erinde na limuranya mogotora ekero muri isiko ya Kenya kata keki sio ugali iyo keki ni tamu sana iyo keki ni tamu sana iyo keki sio ugali iyo keki sio ugali kata keki kata keki sio ugali kata keki sio ugali kata keki sio ugali Koja murana ningonyoma Mumura manyara ningareta Ninyaruka Ninyaruka suma Aya seiko toratenga Sense Eto ensitora mielia Sense Eto itebuno susu Sense Eto itebuno susu Sense Aya tata koratenga Sense Koratengera Sense Omongira koratenga Sense Omonyanyangiarore Sense Ay
obwanchani boli bwakale boli bwakale obwanchani boli bwakale boli bwakale obwanchani boli bwakale obwanchani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole kisani sano nemo echisani sano nemo baminto echisani sano nemo chambo echisani sano nemo echisani sano nemo baminto echisani sano nemo chambo eyemone yenyangi baminto Mwanjito Mogeria eyunegatiari abetka okorekana buri tukuri goro litkutugo bwate omochingo monene imigita sinigen Soko TV tukaba tugokuona egati yali tugochikwene kebuna ntubune Soko TV ntobe tugokorentira ayema boigo kwa igure omo direct itoberika okwanira ekirenga kiyago korenta Soko TV no kwene kebuna omugusi nabwateribaga lyokwenda na iliogiriae na boigo buno omugusi no bwateribaga lyogusanga ebirengero byago Annoncia Sori Diana omo director itoni gakwanete gosumuterelito akwaneta sobwagarane namona kanyara kabaga kwira chinga kina kwaira sumugusi ekirenga kiogo cha kigitaseni na namona sate betengi mirobeli nerenchira nigo tutagete Soko TV ebenero TV umugusi yakonyara kabaga konyora Annoncia saberete na ntubumanyete ekikosi kia technician chirichia nyara ko bachigo ika ase nyumbe ya Azina Towers barusie okoralie koito kuruga igagochia ase binyorogo ikandonsi nga kenyara kabaga wikirana amangana yogo segeta mono na mono korokinga egekuru kyumugusi nga lazima kirendwa saga tatebinge gikuru kyumugusi nigo kibwenete kirendwe na asenchire yo mwancho muligereri nigo toroche asibono mambien Soko bwakire mu rubilito mono bo kabisa mwandete gutubwatie buyana nde no etwasiora nigo ndoche Samuel Ukari Nyakawa agateba ku Roisambu watching live Frederick Ogembo asesemo ya Facebook agateba nigo good morning naona studio iko sawa kabisa ne studio tubwate Rosiri buya Samaritati ya manching yamaya na Edwin Omwenga kurwa Nyamanagu Nyaguku present watching live Innocent Yagari ukwaneli Italia nembi ya mono mwancho muligereri aigandoche Ariza Dennis proud of you kaka that language you have a wonderful mastery bijamono mwana minto narolire narole Sheila Kemto kurwa Makongeni Jogo Road following alafu Freezer Kerry yo numulikyo ito ole maigana ndenero tenera asokoligereri nganga kitokoli kachiribot cheito Frida Kerubo agateba watching from Membly twara litukulige tukaniri tukulige kogera igarwa bono mambia na moroga kogenda Emmanuel Mwaga incoming MCA Sensi Ward nere omoteli Emmanuel Mwaga kurwa Getenga Village Lio Mamaran pamoja na my lovely parents ni Nyaboke na Peter Mwaga live mbuya mono Emmanuel Mwaga agatebanga nigaro mu MC oganyerete kogenda bisi achigotobwati narorire honorable Job Ongera abarali we wish you well Onyango Mukoju thank you honorable Job Ongera asagatebanga niga agendete gotobwatia asenchire weekend ranga bali batutumire chi SMS endo cheno mtaye Julia Kirbaote banga the celebration was amazing one keep up the good work and the fire the burning always in Jesus name amen sana oyo mto Julia Kirbona bagambia mno asbali batumire ujumbe cyabo nayo monchito mugeri yabwegeta Sinigen Soko TV nabakogenda gutuma ujumbe ya gutumanyenga ngayo kibwatire tichinga kibune chiga kwabokire gusaye nali ukurara baka kwibanga nkogenda kwaringe kubwata ekibago nabayigo yo mintokorwa asensemeria namba itu studio otebanga Elkijuma kwa sinsemo chiya chapika otebanga cloud and clear inegati yabali batumire ujumbe cyabo nabayigo yo minto abotebanga I'm happy with Soko TV watching from Utawala Mihango Rashid Obuya noyo minto I'm Duke Maniki following the new station TV from Nairobi gonga na ira bantu bali bari chinsemo chiagusi county ya Kisii county ya Mira na mukogenda gutoma chiruaka chino gusaujume chino tunya tugusange birenge ryo bigo tunya tukoigwa eriogiriago nandaga clip ngari gwatebete nabo gutunyuri chi clip chi second gwatebete chi second ya 30 konyara kabago gonchole simi yabo
yabenchira tugiruka landscape ututumire gocha ase WhatsApp ya itoye studio 0788666663 abwa sogukwana asoberete na kilio utagete gusegeta uyo mino tubasa gukwani abwa abantu rakinenda watatebya sotorigereti clip geje secondi 30 ugonchole simi yago biyaiga kwa ebeka yako ligereria wateba nchase lieta na lieta nyarebe igongo baligeri kurwa segete na senchiri kamineyo mututumire ese namba ito ya WhatsApp ya 0788666663 6 nigo chire isano alafu mwali ukolirisa to nabako nyara kwa gutumira senchira yuwekirano ndoche Facebook tukolere gere Diana tumaye kugenda guchusyo ndoche Bernard Onunga goteba Bernard Onunga from Minnesota Kawangware niko ndani korekana Kawangware ya Nairobi ni bwate Minnesota yaye agoteba mwari me yomurubeli Rejoice kwamboka agoteba good morning Diana Murabi ndemo all the best for this new journey okogane yamba unatua chakiri sabali yenya na anana mona stogotebinga umurubeli nensoko bwa kirimbi kigima asfali mwenda tugutubwatia aso mtandao Facebook nigotororo live na butubwatia sensemo ya YouTube Ensoko TV na anana mona mwancho muligeli twagotebiri emambi yabono nigotutagete kora manyanga yoberete utukwanie na ekertwa kwananiri na esenchira yobwikiranu otatebinga yoyendete konyora eliogiri to kurwa aiga studio Ensoko TV Ensoko bwakire huna butambirite ndana ndemo na incheni Innocent Onyango gatebanga Ensoko bwakire gendera ko tuengage gose gutubwatia aso mtandao na tuateba Ensoko TV Facebook na bugutubwatia sensemeli YHSMS so gutulikira se number 0788666663 mwancho muligili ntate nambe yo yebwate ebe asesimi yawe kero tuguchaka kindi gyonsi kwanyara ko bagotwana no robotiri wao ase number 0788666663 einere namba yaito ye studio gaiga elitunyara ko batukwanerana senchira yobwikiranu nigo ndigereti ngo cyabere chi ensayamo inechitaika 11 cyabono mambia saa moja na dakika 11 yani sigiswahili lakini tigatatebe siku ensayamo inechitaika 11 cyabono mambia nigo gendate kuligerelia Ensoko TV umurubili nensoko bwa kiro mwancho muligereli nambuya mono asoko bwata malieta ito na nigo togendrete kona kogenda busyo koranga ngikilikia gendrete kokorekana na nana mono igoro yogo siora egetaseni ni mwancho muligereli andanse sole bono ni manyete go ikaransire nigo gendrete konyora no nege kombe gichae isachinde bono lyo gendrete kurwa ose bali babwate uburai ogote yumuntu lero ntagete mwende motole chae asigete isachinde onye no mwalimu bona lirendo kona komija ko chebe mwancho muligereli tigatogenda umutima kumusini ni tokoirana nigo togosoa asese mu gazeti tunyara ko batokorana nara lyagendere toro uyakegima umurubili Nensoko bwakire na gaiga Nensoko TV Eje Nensoko TV uboroso bumugusi Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancho omurigereria ayebune motiotire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Ensoko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganeria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokolyo keraritko olieti mamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Nunga nitsemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi
nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kisu Kisii County asamange twakire simi asenaba 0757331085 kusitulikire email liatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae iwando mwalimu Mukonyi deputy principal ase college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Abakoronigo babiniritiga bintu byangora nsagasaga bikwanga maiga yokuganyerera omwalio y'Ensoko TV nigo twasoira sembeo n'endumo ntole no mogoko taline kerengo okumanya yo mumenyi bwe county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Murang'a mwana boko tonyora sembeo wetera signet free to air na bwangoigo mumenyi bwe county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa, amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi. Eyeganyete kelikuoma gendera gutubwatia semitandao yekerero buna X, Facebook, Instagram, YouTube na boigo TikTok. Ensoko TV, oboroso bw'omugusi. Nguliyole bintu byekerero buna esimi, laptop, subwoofer, TV, fridge na boige bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asinjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguli oraikeri nigo tugutukanye mu Nyamira no bokole bwito no bokobokera twakirisi myese namba 07669403. Eye Soki Electronics ibiro mu Nyamira mwesi mwariganye. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba. Naboigo nto kwiba basai ababakulwa jijenzi emesike kogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anachukua anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Leta jane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo tumerane kila litukolia Jumamosi kati ya saa 10 wika Ensa AM. Nuga nitiskuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yawo emero lito nige kugenda namaganyo a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'ekilaboratory n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati Inje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibulinko bakaramya mwana asaba no muko na turetera. Ande ko basaba mo vyandira turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru baga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakirisimya namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed.
Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye tunyari komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ano mwibuli ganritu mwano obugimu bya bwankyo. Eskurio Borosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwana w'Oboroso butingu bw'ikisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turabo sombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka go changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Buya kigimo mwancho muligerelia andonse asoberete emambi yabono murubeli Nensoko bwakire aiga Nensoko TV nigo bono tugosoa asense mweji gazeti astochikobato kuligereli nara lyale aseji gazeti chinene aime yense ya Kenya tugochaka ne gazeti ya The Standard emambi yabono kulinde tutarachaka nigonde no mugeni bono soire Diana gotubwatesia okurunga Richard Munyancha nigaro muncholelia imyomuchyo yo Nairobi na nene mono nigare nande umuiborwa wensemo ya nyama ya ward tutarachaka kora kwanya ngo umurigerelia egere tumaye swasegi gazeti naye umurigerire oitondi ambakwani mambi abono wakire kurwe station igeto ekeya Gen Soko TV seri tukule goronari ngero mo komona singenjo nalio wochaka kwae kwa bwene ngo sababa gusiba mitoto ensia story tutubatera so wamo erinde tonyare o promote station igeto ekeya kia Ensoko TV ande nago kete sana gena ngo saja se TV anasomo chu Nairobi ngakenya no kera se antena nande ngo sabanga abantu baito bonspese gusi tikatobwatera naso wamo eyene yaito ene ya nyumba erinde tobwatera naso wamo na nago kero bikaega omutagani kegimali tukoli tangani aso mangana yongo chambo ega seti eto tukoli alero igono moko monne ko bamo ana baminda se studio na no moko monne ko bamo nendwa mbiya mono togendera go chibosio Richard tunagokwana no mugusina na mono momenyi bwenseme yu ya nyamaiya lakini tigatora swase gazeti ya The Standard asendoche ebichero royo muwaziri Murkomen ikabaye muwaziri Eden Duale na muwaziri oyo Chirichiri asibagate they are moved by outcry aswa kwaniranga abawaziri abatatu segazeti yeko batone kuliganga they have survived scandals that could have ruined the lesser men yani abantu bali bale bainse aswata from the looting billions under their watch to questionable oil importers, a high death toll from road accidents and serious human rights abuses,
but Eden Duale, Davis Chirichir, and Kipchumba Murkomen remain untouchable, shielded not by performance but by their unbreakable bond with the President William Ruto in Ruto's inner circle survivals. Not about service, it's about loyalty, and scandal is merely the cost of doing business. Mangana yino kwa nyora ase ebechi yakanene yagatana se gazeti ya The Standard ase gazeti ya tavirenga omuwaziri Kipchumba Murkomen, Eden Duale na Davis Chirichiri nigo babwatani gukurwa asama tukamaega na obukurumi bwa bikorekanire ase wizara obabelire na ndesi batebirenga nigo bakolendwa na chinguru kinene cy'uburayi bwense bateba batokiriye ta y'umurayi bwense aina mangana alikire gazeti ya The Standard omuske munyancha tiganda korangeri bwe karano bwaterango yo kurya uburayi ya sensemo ya nyamaya gazeti ya kirene headline oselingana limwe muri nene kabisa. Ase Standard na tunyore wiki mo sebere chere omonene bwense na tena gatebanga ngorwani arubukurumia sense to ya Kenya. Nende tokaranga direction ya tekiri at least nenyare gokonyo mu Kenya se to ikirenga ke na nonyore da kwana mpaka obukurumi bwabere ime yebunge igo no gusaba waito Standard nero toko ya kerambia mono nyonyege kobe kuma mono egasete korusia serikali ya magosa lakini gokorire mangana bakoriga jinsa chinde tari mangana korubongo bawe mone bintu bibi gokorekana kero moto nabiroche igo no gusaba president yetu ya Kenya nga liria ateba na ngo lilia no bokurumi nyonyoro status ke gujikurwania bokurumi abantu bakenda kotini egatene ni wasengenjo ekoti atebete nga tiaro sibuke katiba igo toko musaba umuriro uri achaka bokurwania bokurumi asenseto ya Kenya bogendere eri tunyaro ko enjibesa cyaba Kenya bakurwe bango yabo kebanekera lituko bakuka keremambya kinyale ko bakonya sipente ko bakonya koraki dende chiko tigwa engenje kamine bandeto bukurumi okweguna nyagetari njiro jari ku exist na robo sokusana na ro akanyagetari kemanyata kabwato almost miro njinge kabekeri kurusha robo soko bonna asengenje abantu baitomba ro bagendete ko cyande kase kinyagetari asengenjo na twaro muroire wikeri enda se nyagetari eto ya bosongo ko chikote abamangana sha neji era inyo bangete na barotera akora barotera gotokumina kirende ekine kikako na chimiliyoni asanto bandengije gogera asanto betende banyago konyeka na ikwaro rere bona yabera ko omuntu gotumika so mutenyo yamonande kwarasi misurwa kana umwakoyo asengenjo bokurumi bwabeiro na ndengwa kambu yamona seri tukore igoro kero monne bwense na kwanda gata bano bokurumi mboro twensi bitwanjira no bokurumi mboro na kitokurwa ni bokurumi aso bwame ndo banyari goturira sisi yake Mr. Munyancha gokuteba bokurumi mbororo na kurwania obukurumi n'ebintu bibere ebingao oisa kurigeria igase gazeti ya The Standard unatwateba Davis Chirichir na Kipchumba Murkomen na Umosiezi Duale nigote chibesi chigotebekana chisirete kurwa asike ganja giasha ekigetenete kwana na oburwali gosigwa kana chibili chirichya nyagitali na nane mono chigotebekana chibesi chinyinge chitaneti chibilioni 24 chichitaramanyikana ese chichiete no murayi bwense nateba ngobukurumi nigo bole ase chibunge ibere Senate na bunge nane yense ya Kenya kera abarayi abagose abawaziri bunaba bakubwatanirwa na chingwana bune chigotebekana nga obukurumi mbakorekanete ase chi ministry cyabo umurayi bwense egere kwegwenwa gekwera goteba bukurumi mborayiga na elio konyara ko bagakorekana nga biri agoteba ngo korekana biri aba waziri aba nigo babwenete kogenda nga gose nigo babwenete kona ko ba service bulingoli bagendete korekana to ko bwatie kene babwenete kogenda nga ose batene nigwe bulingoro burakoliwa chinsa chindo mede bada not guilty until proven guilty to ko na bora nyore amangana ta na bora nya muntu tausikante ya masemo kolendo uchunguzi netakire okorwa lakini kuliga ile gazeti tuli tukoria mambe na korama sia ya tato no bosoko bonna sense to ya Kenya and I hope bali ba ward by someone nebe bwense ngomo abare obosemia waigoro erindanya go dilikiera nero chaka sabari tiga walk the talk
ya ba basongo basema walk that walk ya kwanile acha ko korega si chinga kichi ne bikorwa omonchu murigereri ne birengereri bya Richard Munyanja oitwale tase mambe yabone liya tokonya ko sasa murana ali ase gazeti Diana tororera ngese gazeti ya The Daily Nation ngiba kwa na aselingana limwe mwe mambe yabono gazeti yetu ya Daily Nation ngeyotebanga Ghost Paradise astoroche muswati Margaret Nyakango bagotebanga the admission by authorities that large hospitals try to steal 10 billion from the Social Health Authority has revived past scandals involving fraudulent payments for ghost government workers, schools and health facilities. Manta ubamna otebanga bogus employees, billions of taxpayers' money looted in fraudulent salaries for non-existent government employees, particularly in counties Omurai. Ekero tugo kwanira chi county wana tutigo Murai bense ya Kenya. Abara ya baito be chi county barubunjira ki baranyare bagotika kubeka tobere tugo kwanira ghost workers. Inki kiya kogera barenta ghost workers na ghost workers yaba ngakituranya tuko baruskura chi county chito. Umujando manogo choba si county hawa wikitera erangwa rore governor ya Kericho ge komyokiwa asengenjo yogo taigwana na CMCA endo ije kiaba goja kwanyoranga ndubwatero yo supporters cha Keromonto and Keromonto that go are feeling different positions na kikyo goja kugutuko ja twaro kana ghost workers abandi babe kuji advice abandi babe kuki elinde koboke bali bakoreteki balenga mubwati korumaga na komokonya chinga kijikura lakini uno musubati mintonya kanga we exposure mangana bunayo twatware mujando yo ase county Nyamira miaka ya rekorumaga talina negentekegeni talina negentekegeni kerikirago ekinegentogeo kolekana chi county ya wao ngolenga Kenya yabone siekire twa ngosuka tore ntori yari ase abantu barenge kare nebirenge byakare onense yabere exposed na nkoma yatora ando balenga bawaka no musara na negento kibawaka na ndijibero lazima jibe kwazi igo tiga abantu bachake onye kole support yo muntu mayanga sikyo jokoro kuli ko kolete amana yo koba ghost akaskera uno konya batange bebise Margaret Nyakango ni garo muteneli bubu tumiki bwikibese na ase gazeti ya The Daily Nation munakororeka noro nigo bagoteba igoro ya Ghost Paradise yani nga ekwamba kororeka abantu berose iri asokuba bwati nande uranyore berose retiyo bumenye bwabo bo ese bakoiba kibese cyaba Kenya lakini nandekero kuba bwati kwanyora nga binte bimbi yo rose bagoteba nga bogus employees kwanyora abantu mbaroro balikira marieta nga innocent ko korale gasi getaseni gensoko kolende tayo kwa makonyora fictitious schools chi school Murai chigotebekana chiroro chiri kiri chikwa capitation ko rwase serikali lakini kwanyorekera chikubwati kunchiyo phone learners insa chinda bakonyoranga nonyene abana bali kirese chi school bagatebekana nigo bali 300 kumbe bali 100 mate obukurumini wo chaka nonyena nkurose mujengo konyora muntu kagoboka mambia akolika abantu bono buna chi foreman chiri chirali so mujengo chitenene toro chiateba lero gombwata abantu boko 100 kumbe gabwata abantu boko 200 abande 53 niga kolete chisabu chiayi gosobo science bonde fake hospitals danda igasi bakwanete nga chinya gitali na bokonyora chiri kiri chitayoro na namonige ntekenigo gia chire asbaligete orobotio rwasorwagare ase page ya kanene ya gatano swate how state count officers use costs to loot public coffers yani nga nigo ya bero kondo kimono anene mono ekere botebekana the admission by authorities that rogue hospitals try to steal 10 billion shillings from the Social Health Authority eken onumurobeli umuraibwensa yo bigete bose sana semerobeli yaye yogatebya abakenya nga NHIF nigo yasaligete senyencho ya bwatobo bosu ubukurumi lakini sha yakire na bonekera yakire nero yachakire kororekana gotebekana nga chibese chinyinge nigo chikakagiri gusira kuroro nasibwa ngo igotwaro lechinya gitari chindi cyanyara kuba chikurwa tali eleses passe lakini chiarusigwe kurwa somurobeli uyu konyorobo konyi bwo kurwo burwalia bwatekaniwa nugo ubukurumi bwe chibese chiendete gotebekana nande ase gazeti ya The Standard narora mbabwate aswagoteba ngaba MCA ba Nairobi nigo bagendete kurigia chisigine cha sepechi ya kabere ili banyara ko bako mu impeach
omugavana we county ya Nairobi Johnson Arthur Sakaja county assembly yes bwango igantwara nonye numurai w'ikiama kia ODM Raila Odinga bateba aba MCA ni gwagwente kwa guchinguru bachake kurigereria chi serikali chi county government gagichokora kuri nduse kurigereria ndonse asogotara boniga usandonse ase chinkwana chigendete gokoreka no konyoranga aba MCA bagendete either kurigi chisigina cha kurusia aba governor bisi bono gaigisa batebanga a member of the county assembly MCS from Nairobi yesterday began collecting signatures to impeach Governor Johnson Sakaja. This follows a special meeting on August 26th at which over 90 MCAs resolved to initiate the process. Ngaba MCA 90 gose emerongo kianda nigo bachakiri umurubiri wokoranga omugavana oyo niganyare ko bagakurusigwa asabisi nigo babwatekanetie na ebikorwa sibagatebanga nigo ateneneire ubukurumiko korekana ase county ya Nairobi. Man kigitogote ubukurumi bwabeire oburoire obonene ase Kenya ubone tokurwanwa chinjira chonsi na ende ntari mbaya lakini no wanjire kwa bantu kera ngolenga kiro montego kana bwanjire siringi kubwa kokora bana injegas na twengo kuona mangana asha na ndenge contact ne monne bwense agakuana gatabanga Kenya siekeire obukurumi bwabere bwoigorokera chingaki people using technology to steal na kitwango sabanga serikali ya Kenya kegendete kolika abana abarwe school basomera IT na ndengwaro chenyo ya mwishondo ndenaro bwatu tokoiba chibesa kurunyomba akoibera petting nini farms ya Kenya igo baby yani I don't know go say Kenya to ragereri na obubi bwabere burabe karia mundara josomero university lakini nde gotabege yo no morals y'abantu cyo cyasira asikenje kana mundaja ngire ko yanja mono yago chiwe babantu bande umakwenyora asanga akamina yokonya kwibera banda sengenjo ukuno gwe yanja kubwa abantu bande asamangana Nairobi nto yarigire tintoroje na ndento wete fununu yabo na nyo yago weta Nairobi das binyo yaro ne 100,000 is something with that make sense na nde no watabanga titwa chakire sege yokurwa no bukurumi y'abantu tubadara naso bwamu nebamo muromi ndose muswatyo mindorengo tikatotebe kebe ende tonyara kubena basima pema siposperanya leka nigo tukubwati oroboti rwasobekera n'abariki baitombara oroli net nyambuye no arese county ya Nairobi egera tororenga ninki kirakorekane kurwa ase assembly ya Nairobi asaba MCA bagendete koligi chisigine cha likoranga mbamurusie umugavana Sakaja kurwa bisi kubwatekana no kwa kachikura chirichikuru kunga vote of impeachment yokurusi mugavana bisi tugendete kubika maiso na ndeto nyara kubatokorangia korekana asebeji ya gatatu ya gazeti ya The Standard ngotorojenga tribal clashes in Nakuru leave one dead, overnight curfew imposed chinsemo cha Nakuru asegotebekana orogongo rwanjoro chisegi chiatekanete chichi yabwatira nigwe na obukabira so watanga tribal unrest in Njoro sub count left 1 dead and 8 injured, prompting the night lockdown to restore calm. Tensions rose after protests over power outage sparked violence, torching homes and displacing hundreds of residents. Chinsemo chia Njoro Nakuru County ase abantu banyareko bako muntoye masiri bugima na abandi batanu batatu banyareko bakonyora chinkoma ao kubwatekana n'ekisegi ese orogongorwa umurai digo bono materibera ndigendete gukina ekera tokora bikorubu nebi bigo chaka mbiri bichengi yago cha saba Kenya mbiri bichengi ya ko rigere history ya Kenya sayo kwanera nje nimbwate yango bona iga literally lose the hope asengenjo na one to mubwaya gachaka gorobole masayo amoro nende kere crisis charengo ro tari chabono to chaka ko 1992 all the elections chisegi chanye ko basabo asengenjo kuwa mona esegi nene tari na nobokabira nobule mabantu chababone ndoroche obule mubuna bwale tire shida kirase na keke abantu bande to kurwanira abantu badana abe bajide seto yabakoraki bakairo obule muboito kwanyora nyangu sio mondone ri omondo obule mona nda abana bajire bakoreki bamonjo keira asengenjo ende meno ya chaka
kolete shida lakini bono iga naende toigekeri mono kurwania esegi abantu bali batete gutubagase ukabira of late twarorire emerging ukabira igo chaka gotena mono kiro muntu agorete kyama kya na utaka ku identify na erenga bira kya kura ndenge to kya kurwa eya nene naende labe buna nama butakobeka somorero asamangana ya triple crisis erine kiro metando bachakire kwera inina njenge sakugete inde twebira twabera abakenya abuno gisegi cyarura nande kwanyora kiro muntu jaga dana tukurwana negesa kugeito twarwana negesa kugeito na abo muntu muya no mwebyare bintu akora mbibwene neti kiro muntu ari tukurwana na nasegesa kukyaye kwanyora twarusire focus and I hope spirit area jagede agency area arenge Kenya gaiga mwake bere yaerire to ise konyora umuntu kuyebokia gendere ke wa they were tribeless they were leaderless issues na chiarenge bosi bwabo na bango gorana na issues namangana tugendete kurigirira mwanchu murigiri ase gazeti chaito Diana range se gazeti ya The Daily Nation go se ndobot kibabwa tegera tugenda ko manyu murigiri ndarika se gazeti ya Daily Nation omora ekero kwanira ebisako kwa kwanira ni chindimiro ngakiroche abantu baito tobkwatikurwe erongo rwakusi tumakogenda ebisako ibine inkiroche barabwatia sense meya chindemiro takona koleta chisegieki chindemiro cha letere shida naende unatoja twate abo mugusine getingi nyeke ngaini twasokire class na aringe weta na mangaga ngakwego muganata ndataroko goje ngokumeke ngusi na ikire ekene kiamangana tokuligere gusi yaito bona iga to be honest in the next 4-5 years ntonya ntoko isansa to yakire plan bia lazima nyo Islam siabere gusi ase kingote abatali Islam sijireke bira lakini senge jokero mondo atende kwa gachabo yegusi obwagachire nyonya stochi kole manko borale astochi usime kikawa jetongo borale astochi usime kama tonga itongo borale igoto bwanete kuligenjera yubungaini ya mambina kitokora na kikwara bagusiba sokere gochia na nto sabakalia ke umuntu kwanyolire twara masikana na karoko tikakurwana libaka abande kwe kujindakana chaulirwa malemo ababora ka baulirwa balimo asengenjo yenda mwamu nabantu kutataka abantu bande bagendere ende mironege ndo kiabere eke komusana se gesakugeto kyo mugusi lakini togo sabanga twise wanjana nabamya sara ndaotokonya buna abantu twamete sikona butokomya ko tokonya komenya sikona kugenda nabagimanda uyakege mu mwancho muri Nensoko TV umurubeli Nensoko bwakire ndaro twasya ole talikemo utinyukia ndo mwancho muri tugenda tekurigiria yale se gazeti tokoirana gekegeke tunyara kwa tokogenda busyo kenda gutubwatia Nensoko TV umurubeli Nensoko bwakire asante. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi Uya kegemo mwancho murigari bwa Nensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye Nensoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Kiza International Academy atari asichisemi choka chikurwegwa kurende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kore bya tari asichisemi choka kurende nasi chigosori
aya nkubwatekana n'obumanyi bw'aborokya baitu nkurutira obosombi ase aborokyewa cyumba kitu cy'uburaro cy'ilaboratori amo n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirisha so number 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira no nyambali bali kubikiza amachinde kyara ntuwate Ministry of Transport bale tabana elinde tokuba amasomo yara abakonyenga kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjirenga at least kokora tole egasingia tokonya abana kuchumutugaiga aba useful members of the society. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse mwancho murigaria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akenerure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali ayenekiwe ali arobere ko chiakonekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko liya komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi nugane byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asege kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 50 na kyanda asobonia bwebyuma au byobuye bwekerengo kyayigoro aseriguliriya nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyalire bimeri amache chigenerator chisola panel amone machine cyo gukenura amache boigo ngukunya bari bisima ngwagacha bari swimming pool na gugisibya ngone bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirinitiye negedesenya kenege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324 Umurigereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi igo guchikomerana na inche ritkore Juma chinsa ikomi cha magoroba ase emeza mangana maya ekerongo che gukomanya aya wateka koru chinsemo au imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi eritariane Linet Nyambane. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
Buya kigimo mwancho muligereri andonsia subende tuligereri Ensoko TV mambi yabono murubiri n'Ensoko TV Ensoko bwakire aiga n'Ensoko TV mwancho muligereri togendete kuligereri yale sechi gazeti buna nabatebya igonde na Richard Munyancha oyule omuncholeria nane mono nigale umwana siasa na nsachinde tigatotebe garo mumenyi wensemeli ya nyama ya ward egotoka ime ye county ya Nyamira na nigotoron set noyo minto Diana Ndemo asitondete kuligereri nara lyagendete gakorekana se chigazeti togendete ni gazeti ya The Daily Nation. Diana totebya ngo ningikere ase gazeti ya The Daily Nation. Tukwanira igazeti ya Daily Nation ditukorigoro muri Ibensi ya Kenya na kwani tigo ya procurement asa tebetebu na chitenda nigo chiko bwatuko gocha sechi county na bono nigo yale ntiro msoso gose ogutaigwana egati yaba governor asogotebwa crisis of county tenders new jobs. Governors have convened an emergency meeting today to address the stalements over hiring 7,414 medics and the Treasury's electronic procurement systems, which have stalled county budgets. Amangana yoch kunyara se beji yakane kurende tiganairana ase umrayito atatebyenga ninki gekogera abagavana aba batatagitigo chikwanchirana umurubiri bwo murayibense na naboigo ninki umurubiri yoroche urachikokonya kabarachwanchirana murubiri nchirana urachikokonya abakenya urakonya bakenya asane nemono asengencho wakorora egendekie kurwanirwa ngeringa a system ya bono egendete in counties and even national government chidende chiendete kwena nogoja sabasani nabairi nabantu bali bakorateki bamanya ineno muntu oli okola na chitenda procurement osandozi lakini ekwende ya procurement yenyi yaretirwe neringa igogotenda digitali yani igoko submit amasakarao digital kwa bekoro bidding chao yani bidding usito tana ki amagolia lia okoni ndikirike odete konyo yabeke ase faida yote kubeka kwa bekoro a system yo kanere go pick na oyo noyo abantu batatu na obwente okoraki konyora etenda ase amangana abakorete bidding na kubwatekana na Kenya buna tonalete omuntu endo na negento iga oyetenda na oyetenda lazima kia ngutware segi na nene segi nere yukwarore yachakire gosoka kurugabo asengenjo yakirikiri twataga netokwana litangani obokurumi obotusungwete Kenya sechinga keje mwancho muligereri ase gazeti ya The Standard ya The Daily Nation page ya gatanda limo nigo bago kwaniranga back to the hustle. Ruto revives grassroots empowerment drive. Bateba muraibwense is dusting off his 2022 hustler script yani asarutete amarikari atumegete kuligyo buraibwense omwaka bw'ikiri 2022 niganyare ko bagaho cyago bangusa na iliyo cyaka kuligia enchira yoko cyaka kwa bago kwana n'abakenya aswatanga script na fresh to reconnect with the masses ahead of his 2027 re-election battle. From the so-called empowerment program for border riders and mama mboga to state house meetings with the grassroots mobilizers, the president has returned to the narrative that gave him a chance to get into power. I guess batebanga nigo muraibwense na ndachakire merobeli iyo gonyara koba gako umera na abakenya unenchire ya moyo gochakie barayaya yokoira na nande asekirwo cy'uburayi umwaka bw'ikiri 2022 ekera chikura chia Kenya chia chakire gosukange asbata biremero na ya empowerment program asoro cy'abasayi bakari kurangirwa irwa senyumbene nayo buraibwense na kutara na barayi asechinsemo outro chibagenda timurobeli yokoro ku empowerment program kwana na chiboda chi washing machines na bintu binde na nenchere yamo umuraibwense achakire kwebekange kuryo buraibwense 2022 umuraibwense nabatumigete sabali kamineyo asali batebinga abantu banyi sinabwari kwimukiya magima nabono iga aso mwaka bw'ikiri 2024 twaro cy'abasayi bakwenda para bagatabanga serikali bintu biri bitali korekana nando umuraibwense iranire watebira abasaba nabwo abegete busiwe ase bono iga njene nkobinda mwake asengenjo chipromise ya ruete onye yaire myake ebero tabukana ko chinyura jina jinga kinare mboronge kiere empowerment ya sabangi na empowerment ase youth negento ke bwene to kolekana kira chinga kwanza buna so to bisine genta bwene to okora
kubwatia kene onye chibesa jiri jigosoka ujase all the constituencies na dokora abantu bakwenda around chise kobe kwintu good use chirusi wobo kurume botokonya kodabone mambia lero twese go change amagima y'abantu 10 go sesirini gere constituency ikinegente kene sana aseseto ya Kenya kubatikana nayo president yetu ya Kenya program nero yabekire yo kuruchibesa cyo gokore biasara kwetera kere ward asekero monta ukonyora karibu 70 nduje torigie ekwende start something nduje toyerigi na ky'abantu bagwa bra ni banyakonyora chiro ni chibanyara wekonya na ndo mubango nde nora letire oyongo tebya abantu baitu imambia bono bo konya abantu balia abasaye bali bata graduate kogenda university ose college chi drop out baja baro kwa Songo bata bange program nero ya chire bachore course ndio sibakora na ende mweri wo mutinki bagenda tene chi course icho ngonyora bari gendo keke ko bamudu ende banyara okonya umura intete ko na chake go to so sema ya kabire ngo so atole keke ba chinsa ibere bikachinsa isatu nto kunyara kwa to kwanire mirobiri ya serikali na ndemo tutwara mabulia manke gocha kuligera linganga kyo bokoreri bagenda tekokorekana lakini nande tolese gazeti ya The Standard, I mean The Nation, page ya gatano gatatu yote wrangles at the National Police Service Commission put hiring of 10,000 police officers in jeopardy. Nga esiginyi nigere gati ya oborai wa National Police Service Commission na nentu aroche nonyena OBC yomuteneli bwa banyanyimbo engakia mwe batebekana enane payroll yaye egere manyekane nga kichibes chigotumekana bakoli imirimo bali bakoli ku abanyanyimbo gochia sekyombe kya National Police Service na nige gotebekana nga nigento kegendete koleta esiginyigo se liberera linene aswata authorities are racing against time to beat the October deadline for the admission of 10,000 recruits to police colleges. The initial plan was to conduct the recruitment exercise in the first week of September and have the recruits report to college by October 1st. However, divisions within the police, the National Police Commission have threatened to derail the process with tough wars between police commanders and civilian commissioners. Nga ekyombikia National Police Service Commission nigo kebugate abanyanyimbo bose bali begerie amangana y'abanyanyimbo na ande nebugate abananchi bakawaida bali babwate ubumanyi babekirworo igo egento gekorekana kiarete liberera na abanyanyimbo aba kiri bukomikolikibwa negento getaranyara ko bagegwikiraniwa twaro sege ikegenderete muna wateba na tebetu warwe payroll y'abasikari bagwakanwa kurende tigatunyolia abakenya nga security yetu negento kiamana sana na ende sometimes inje na nko gwando mukono kaome oyotenelete abanyanyimbo general sengenjo abanyanyimbo mbaro bare asebinyoro awao baokora uchunguzi batataka iliko manyekana oyo ningo noyo ningo igokobeka wazi payroll y'abantu bali bawakanwa ase sector bunyanyimbo no expose security area ite ekora intelligence ase binyoro aho ase jitaone aho abantu mbarororo baokorega asiyo bali tutamaiti abande tuli na baro tokore biasara abande tuli na baro bakore binte na bile erinde twese ko expose security to onspika erinde to chikonyora o manyesi bukorukuru na ese ginere yegendete lakini I hope ngoikera bale agreement nande togo sabanga obukurumimbo babuna bwa betara stem amaruba koni ujeru 200 200 ebe wasi asekera sabantu banyakonyone gazi. Okay. Mwanchu muligeli nigo tule ase gazeti ya The Daily Nation Diana roboti rule ase gazeti ya The Daily Nation egerata bwangu tochikokora roboti rule ase gazeti ya Daily Nation ekero tukura ase semi ya NPSC ngokwanira baligorira AI is changing lives in new order twakwanirigoryo bokurumi twatebiro na chibese chikari ko yiwe twararire gati abasaye babire bagoswaso mtandao bakuyiba chibese nabono no murayibense nabo igabara ibande babire bagwanchiro mu rubire yo AI cyo tumeka imensi ya Kenya aba roki abachakire kusomya abanafunzi muna bagutumya mtandao yo oroche no chikora ntubya kose naribo kurumi go chikomenta imensi ya Kenya guchakira abasaye
abasaya kwanza na baje kolete siden kegera kera litu kebenda kwebundisa chimbino chinya ibono ego chikoba to another level yo bomanyi ndende tali bo berende no gonya ku express bomanyi lakini ngendonda asho mu Kenya ngeringa system yese ochaka okolegazi obokurumi 80% nyare ko borwani 80% obokurumi mbolinga chitende chikwena nwa sabairi chitende chikwena nwa sabasani chitende chikwena nwa tomanyene to kwendo bisinde yonsi ene tenda yabigirwa sega set obidi onyoregasi ene ndoto abantu bayichoiri barosi bagare nebe kwa sega set bamaite ine yanyagete lakini kira nego nenyara koleta naende trust asa abantu bao kole biasara bunanje ase njo maite ngo bidi ne ngonyora na nyori aso bwene tari rasi manji kurudi yake ne magonyore gasi uyakege mu mwancho muligereri umuroberi ne soko bwakire nigo twagendete kuligereria sayalite gazeti ngwira ntole ensemo yenkwanenene ase umuroberi oyo itobwe soko bwakire sto chikogendera ko bano murai Richard Monyancha tuchikukwanera igoro ya siasa kurwa sorgo ngoro iturwa gusi imeyense ya Kenya na ali agendete gutigara ali twatigaria sare se gazeti asenchera wikano lakini tukora ndo mutu mukumusini tora rangi kelkegendete na andra boko beke birengera byago aso umtandao ensoko TV asensemo ya Facebook na bagotonyora asensemo ya YouTube ensoko TV na nene mono nyaleka babo tulikira SMS gosalia asensemo ya WhatsApp ututumire ujumbe yago ase namba 0788666663 nigo mwanchu muligeli ntata gote inge nambe yuwento yibwate nigere 0786666663 asenchira yabene nabako endra konya ko bago tubwate mirobeli yito unalitu kuligosuka negeta senike yage nsoko TV umurobeli ne nsoko bwakire Eye Nensoko TV uboroso bumugusi mwancho muligereri Nensoko TV egeta senambe yemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinsemo chire isiko yagusi si chinsemo bune chiana kuru mwanchu muligereri elitonyare ko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ore asi chinsemo Childoret nenyare ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba bune chinsemo chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi ko batoko kora eke korugeito tunyare ko batoko kora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tunyare ko batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Automat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof.
kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Mrna nabali bechinguru. Erikwe manyabuna wataka kuchitana nye chiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Kwarasire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email wetera borabu@tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani torikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Yakigimo mwancho muligererio muroberine nsoko bwakire twalisiolete chinsa 12 bono twikire chinsa 2 njitaika isana 2 ninyegenete ngo mwancho muligereri kuruwa gasogete kuruwa sigetanda kyao gachaka kuyarigani bono kwa eniri abana bachireje esukuru isachinde bono nonye nabantu kwari kubanga muchi gokora na barabwencha gwa batebiri mogende uyu mwari kogenda kuri manere uyu kwari gusabye tuba kwa musabire na nigo togendrete mwancho muligereri gukwana nabarayi bali tubugate kurwa asorogongo rwaiturwa gusina nene abande bali asichinse mu cye Nairobi bali chinse muno ni Kajiado bali asibiroge binene by'uburayi na bali asibiroge bike byokurigia uburayi na nene mono onde bwensi nabugate ekerengere kiyayo mwancho muligereri aranyale ko bagakurwa ase oregocha abo enka yabo na nene mono asore gososo gutubate so mutandao inchili Italian Innocent Onyango na inchili Italian Diana Ndemo migeta senior Nsoko TV umuruberio wakire ensoko wakire mwancho muligereri nigo togendete ko bana Richard Munyancha oyo no mwancho leri nande nigaro mwana siasa tigante boigo kurwa sensemo ya nyama ya ward eyure imeye bunge ya West Mogirango eyure imeye county ya Nyamira se togendete gukwana nere nande mono twachaka nere kurwa se gazeti lakini moto taite ko so se liboliri nene bono twagachirigita Senior Nsoko TV anene mono twagesiolete igoro na bono kiabe soire mbeo
mugusi ochakire kuigwa kigusi chinse 24 inu buna barai bono eliogirie ino buna barai nkikeli muraga ni umugusi anyare ko bagakora eli anyare ko bagakogenda busio na nemo nenchireria barai murabe kemiroberi yo kubeko mugusi asobomo litani kigima igongwa kambe ya mono asegesteni geto kiyagia Nsoko TV na kuwa mono ko mutongolo mutangani wisaransa sekiruye na ukwana na bagusibe ito ya masemo no moko monene na ende no moka kigima sabantu baito esingijo twarwani konyore station geto yo tudumia chinsa 24 cherituko asengencho yabantu baita abandi ngoso abari kigasi bera na chinsa cha ene banya wikirwa chinsa kiri babwenda wikirwa asichinga kitibanya konyora uchumbeyo no gusaba barayi bonsi kurwase rongo rito rwagusi kenege station geto injuma kwana abantu bawo kurugaiga batebye kyobendo kora borokererie asaba bonete korokererwa na kurobo semia chinga kichonse sandweto keno bagane tinde gusuki mu bawo kurwasa mu hojesa asande igwaba mugusi ondo se sontegerete mambia bono na ndo yorategereri ugeri ora singenjo ntoma itento le Facebook live au monto kruwena kwegweri ugeri seria chakrete no usaba kwa nenga tigabono tubeke chinsa ne chinga kia sene kigiteke ya ende tonyare go kwanana na gosemania na ko enana obo semia wakera lituko unatogenda tasa mu bitu sense yake biya kigima na barai batebirenga aigano gochikobaga konyora obo semia na nene mono tonyare ko batugubika bagusia sobwamo una twagote bina bo tonyora asumtandao Facebook Diana na bo tonyora sense miliende ya YouTube ya X na ya TikTok. X na bago kuna butambia sina betu studio ya 0788 6 mnatoa chikito tebia na isatu mwancho muligererio mumenyure ase chinsemo cha Nairobi TV yaona boko scan onye turatanyore Nsoko TV gwetera ase platform ya Signet otanyore ase nchira yobikiranu nigo tole no murai Richard Munyancho inagate no moncho lirio moke ase twa moire chitaikange gakwanire igoro yomugusi kuligereria getaseni gya Nsoko TV na nene mono kororanga twabekiro bwamo murai no bwate erango yes lakini nonye mu bwate chinga kitimati go secire chintambe go secire chingeko era na roche kyombegia IBC ngire tubosio watebekana nga amatukali moire mu yakire kuko eli munyare kaba mu koligia oborai niga eternity ali ekatiba twaganyerera senga kentambe na ende twaengo sabondo bwenstab nyoka kotini kutotanga ntobe syokora obochori especially une ward itwa nyamaiya twabere myaka ibere na tutabwatyo murayo to represent ya county assembly na ende ngwakira abantu baitu banyamaiya mbu yamono asengencho yokongangera kobagatikati ino gokwana monene gosemania gokonya na kera lituko ase tokonyara na ende mwandemerere twaremera ndie myaka ibere na ende bone gantwatangase tunobochori mbukaro taresina 7 y'umutenyo 11 na ende twairu gitarike ngakitokwira mwana masakara yebyama twairu radhiba yoko chokore campaign ko tariki 8 mutinyo 10 aso mutinyo yomo erinde kwenda bochori atare 27 mutinyo yo 11 igo tari inate batwete go twaiga tubuna igoro na ende go nyama tukaye bamente gari ngamanga kera kinirende no toramo na ende togo sabanga atika twanjeru tokorobo chori go sendo nyare go konyegeke go cyase abantu betwanyama yawo umira sechenga kentambe emyaka ebere abantu banyamaya batavuga ati go se umurigererio kurwa semo ya nyamaya atavuga ati umurayo yo kumura ukuruko mu MCA siasa ya wencholeiri Kenya gaiga tubwate siasa egotebekananga bali asigete na asigete tibabwene tikwaigulibaga bali asigete na asigete bwene tikwaigulibaga umurigererio lese chinsa mu cyanyamaya bone mambia bono nataite komanyanga mirobiri kibu na inwa bana siasa netaba na ebene kilimura chiko moko mukorere semya kebere yatenenire atari konyora konye obokoreri bweye mase ya muno murayoye uri achorete ekora asenchira embe gose yogukumya nigo murayo kabero mu MC wSMU asireti ugima bwaye
mbono iga tari na chechinga kichoko ruji promising endo kichokora kurende gongo sababa nyamaya monyare kurigereri bari twachakire ibintu bitubendo chokora nanje tiganye agere gukokera nje kwanira asamana yesukuru abana mbare nabekere sukuru kurumuko baendete gusoma unabono wiki yerete gisimi kinyinga abana ngwenda bare university twakonya na stokonyara asamangana health nkolenga na temiro kuna sengo nyara na badete free medical camp asamana ejindoche na temiro kwa soko wone igane gento kelingo sababa nyama yanga wone goyo jawo dengo jawo korale oyingo kungainale tigatogende na biga bande twachakire okora ase chimbarata twachakire eline to nyara go konyo munyama ya ase bwango bunebwenerete bunanje munyanja resources chimbolete ango na kunde binge especially abana betu basumbugete chindoje cheita santo bakunywa manje kurunse chimbe tole na to connect na ndo betu na manje kera no bosokula sikuisi abangi na batigere ngaba murana abasaye bakire Nairobi kwirigeria umongi no tirimbo kege tambe utiria manje kuruche ndachi konyo no bosoko monasi jinga keto bande kwira ni asebale to bakonya manje tabo sibakonyara konyukera lituko health ya letire shida tole na kitola nyo dispensary chibwata malio wase account ase ward twenyamaya kyagera bone gisimi nyinge chiko to sumbweta abantu bete bakubolu ko Nyamira ojibosongo ndobwate facility around Nyamira eranyale ko boborwa ko babo bwenya bwabwango chinga kiri babutagete igo ndobwate marathon yoko minyoka se myake yebere yatigaire naende na kiye kimono ngo tebe abanyamayanga lazima toligere libu yakaito chikonyorobo konyi kurwa na kinyonya koligere asebya maybe ndoba sikubwatinga nkia magete osengia magete lende tuma koligere na kaitora nyorobo konyi asijinga kijitakeire no 20 togo chine to nyakonya banyamaya arabwa mangana la 2027 ndo yabange buronge asinga njekenege pindi agato bwate tikatugelengera konyo munyamaya sechinga keje umurayibo igo twararire amangana ya kibasari abirika kolento tukanu sana se county Nyamira ukirabona igemero bironero bikiroro guchikwene kyabuna abana bali baganira konyoro bukonyobu ucha bari konyora kibasari echo neki na ngo sabanyonye na romo bunga ito last time twa mwete 2 out of 10 asamangana yoko ruchipasari around ntwa mwete 8 out of 10 chibere chibote njiringa na ndengo musabande asetimu area yabwate gawo chikwena na chipasari cyo mwako yondogocha tigabantu baswe binyoro vono tintageti na nje ngo sabana ntutageti nga twena neje pasari kiri bwisano isano osesatu tigatwira niramangana ali twakolere nga tigatonyora umwana otaye nyale ko gende school nale to kwagiri busano naenda seru ku school tigatonyale ko nyora mbarabi abatage tobo konyi bwabene ene to banyale ko ba full scholarship einere nja yoka ntokonya abana 20 kere ward banyole full scholarship ekine yo ne okugachogo yatulaga ja sabana senyo ndo maitenga au chisemina cyo chikore ndo muntu mambia eri tonya ku university sabana 20 kwa each and every ward ne bachibese chonsi bije ko sijo zino chikobera ekine ngabendo kiamana asenyo ndo yone twakonyere asane na se wochiwoje tigango turagocoki kurwa munyamaiya togoco ibono uchake kurigirie bicha ya gusi yonsi asama tukabwa ngo igatwarorera barai kurwa sorongo rwitu rwa gusi nigo bagendrete kuna kwiroberia nande ekwamba kororekana ntubwa tomuyega bosiga iga ase turachiko batokurwirieta yumurwandirio kuryo burayi bwense twaroriro umuske yo kabere ase kegambero ekenene nandore ngo munacho munene bina umuske David Kenani Maraga kabateba ngo ryaro burayi bwense nande ntubwate elietalia oyo kabere nere ase chiwaziri inse ya serikali ya umuske Uhuru Kenyatta umuske Fred Matiang'i asibwa ngoiga asensemo ya Nyamira angena sinabu niga agenda se amatanga yamo ogotebanga umugusini gabwente gochamo nande siasa yende yansa tebwene tikobanga nere gochikoba gekoleta utuonchorana narago gotogia sensemo gartwali kuligirie merobeli ya empowerment ya serikali ya gazeti ya The Daily Nation wali ukwanira ngo muraiga ataitekoirania nande merobeli ya hasla eli arenge mekuru ine umugusi bona sobo moiga nabwenete kogenda karengeretie ebare yemo gosiga bwenete kobugulia chinguba ibere gosinyalenda so esenchirinde asomo gusionte gede tema bia bono intwe na bantora bantabangaini
omugusi asiekere una oyo minto gwatebire tugwate Maraga nende tugwate oyo minto Fred Matiang'i abo borokererie uja kubulia oburai bwa Kenya bwa 2027 tari boneka bakoboli ngo bawotebe batetuja gutena 2027 kurubone mpaka 2027 tugwate myaka ebere omugusi yabwende okorerwe gasi omugusi yabwende kwa basab ne government erere in place asichinga kiji into chaka engenjeri naende narenge West Mungrango kere mangana tanga chagetenga kiri ya tanga na Ruto kere na chagetenga kamene tukanyoranga ebinte binge twangonyora buna wa West Mungrango sabantu banyamira bigatotamera asengenjo twarweta serikali tukaenda mangana tanga ege ntongeringa omugusino muntu mungaini nande ngo bantu bote bayanya kuranera omuntu kabere ntutetera neregabu igongo sabara ibare gusi asebono ega ntumaite Matiang'i no yoitare ntumaite Maraga no yo mitare lakini bono ige ngendo twango korangeringa murayo ndo bwenso oireri bagali okorera abana inchegas bakolere according buna oireri bagali okolegas amangana siasa so muntu jolde bono iga ngolenga ige kale 2027 asebone go mugusi tiga turubwata na so bwamo turanyora na gitokora egasi eri abantu batorekete gukora twarariri gati abarayikurwa rogoro ituragusi babiri bagoteba ngo cyo baramu barosi saiga nabo ikira boni gati ngo tubata barayi babiri bakuryo burayi Maraga so bwesokire nabigo Fred Matiang'i nere bwesokira oteba nga nguriya ruburayi yobo abana inchi boy goteba maitinga ngai baguchiko soiri kiagara abarayi bo kambara teba nga ngaituganiri gotena wikira boni gankiruche abarayi baitu bagusimba chiko chamo barosi saiga yugo sebaro nabaguchiko tigara batariyamo oyo minto bosire gekundingera arangiri omukutano chuiki bire kitaraera choko tema watebana kyo mugusito go chaso bwa mwana to kwana nese sauti yamo I support him 100% ine chinkwana bagusito bwente gotwara asenye jobono to ikira situ batabantu babere to jochora ngobonete gotenena na ndingo tabwente gotenena lakini una wakwana matanga na yo minto Fred Matiang'i acha alitukolia ijuma na alinga samatanga iyo asoboroli bwane onye nere njira nere litochikogenda. I'm telling you asaba gusi we lose it as yesterday asenye njo kwarora abantu bachake ku airline omuntu kobolio MP adete wite MP re sitting aya muntu ndubwenzi otaki kukwana mangana Matiang'i nesegia kurwani tokoligia bomo asokurwanani gotokoli ne bomo asobwanjani na gokwanerana yes kero muntu nabwate his own opinion and kero muntu nabwate amarai buna okwane bintu byaye lakini temine tinga obutari obomo gusiye kero muntu nabwate opinion yaye na kero muntu nabwate kwewe space ya gukora the what we call democratic rights yaye cho gukora siasa enjera eroche lakini jo chake ngenjeringa omo amatanga togo chia omuntu waire guns ojo tendango kwanole kwakerwe lyogi na eno mubore. If we go that way, gongote bya bantu betu bagusi abu will lose it as yesterday. Chinga kichindo murai. Toteba abanke mbaroro mungsonoro roboniga abantu gukwana barembeo ere Matiang'i ase liro bali yagusi Matiang'i natebetia abarai ao nabana inchi kurwa soro wango rwagusi hoteli yego iru ya serikali yenda oro muragerege kare bintu nibino era batebege ntago criticize nemero bili ya serikali at what point tocha gwanchira nanga bono abarai abarabisi ngokora bali emirimo nandenga kichina baro bacha gwanchira nanga nonye torabisi ebimoye bitogotebigu ntubwenete kwirobyo litobe burunge una liwate banaja gukwana emirobyo ya serikali murayo ndebwensi ukora abantu egente kiyora abantu bawo nindokera abakonye kuba amangana na kuba na nechebe buya igidegendo ke okonya bono iga una nago tebya no bura ingoli wanyama ya ward nande nindigereti na kiki ngoso wanyama ya ward njera kiya bwene nende ya wangonda abasi okonya abanyama ya especially una bono iga I'm sorry to say abana baita baiseka bangi kanyo lenda nyomba ereti ya beregoro
umwana uri sukuru gakurwa tekonyara kugenda kosinde yonse no mu busito kale naende tutobwenerete bone Soko TV yakire gaiga abantu banyara kwego bosemi watebwa umwana no mwana naende watebwa nga nyonyo terese nabwente kubwatwo ko bokerinda koleki atenne mambi yaikire gusiyo umwana kanyoera umwana nyomba oyibono oyiyo sinyire motiga kwasaho gojosa kolenta okora korigerera close tari nyamira yoka gosinya my award analysis na kode nyonye ngusi yeto kisi na bo county ya kisi na nyamira okonyore namba y'abantu abo abange na ubasumbugete kera mbabwa atimwerekeo kere familia ya batengera nakina ngote aba program nero naruche monene bwensa bekirenga robot on the bwens aenda ebundise kosinde yonse era mukonya sama tukaya mambia na ende nyonye kera endete okore kosi iyo gonyorale gento gesinini kera basiko mukonya igona kitota batwendete kolige linchera kitokonya na konyara gosukiye sapugeto kurwa samu kya sande asebone ine rega stovento okora mwanchito murgeria tikaturargeria gati ye SMS tumakogendera no murayito torenga aba nchoita barigere nari bagoteba nabego kurwa chingongo aho bari baturigerete asomero bilito ensoko bwakire wikira boniga narari ari bagukwanira angimono ase ari tokibwate boniga togokwanira oburaikurwa se county Nyamira oburaikurwa se orogongo rwagusi narari ari bagoteba nandinga iginoranga nabakogenda gutuma urwaka rwago ujumbe yao ase namba yitu studio tunyare togusanga naye ndocha ntubawoteba nga good morning tobekere Chinsa Ase TV tumeitinga oyo minto kebati kurase studio ya kabere otebirenga ngucyari kubabikira Chinsa icuri munyare mokorigeria sense ya bene ando cyo mtao tebawe naona kutoka Kanguno Amrutu Nyamboani ego Rutu Nyamboani na watu wachitukura somoro birito imegeta Sengian Soko TV chinga kisitu bwato mu video nabutwato mwenito ase studio tugende tugusanganga oburayo bwa gusinga ibogo tuyira gwikira bonigana ngaibwikire etwanya tokwemanya nabego tugwika asomtanda ito WhatsApp unatwachikito gotebyanga nabagutuma ina aroka rwago gose ujumbe yago ase namba yitu studio ya 0788 naboigo 3 agotebanga Amduki Mwaniki following the new station TV from Nairobi nabego oyo minto agotebanga I'm happy with Soko TV watching from Utawala Mihango Rashid ubuya iningati yabari batumire ujumbe kurwa assist today to nabego Innocent Roste kurase omtanda uli Facebook ngaki bakari goteba uya kiki mu mwanchu muri umurubeli Soko bwakire nigo togendete kukwana numura yito okoro kuri Richard Monyancha oyole kurwa sensemo ya nyama ya ward lakini tigatura etaso mtandao litangani ndoje Jacob Ongeri kurwa nyakembeneroche agoteba watching aigandoche Colton Otto mbono nabokire kuru Nairobi watching okoragara alitelete igagaro moye gatwa bwatega igogendete baka Chinsa chiabo tuko bugati kwanza kogenda bakabono mambia turbugate Zablon Maera agoteba watching from Madrifa Waridi Farm Flowers Pauline Yule Musupa Nyamwamu watching from Kiserian Kajiado County in Chempoli Nyamwamu ebwatete buya kabisa mulikito Dominic Onderi nigate bire osokire kamera yae ngokorare bunebwenerete ngata morning the interaction is very factual. Thanks for the good opinions from our guests. Edison Joseph ngate baniko ndani from Umwagamo alafu nara igo kumanyeto kurukunga Paul Kapolera taba Honorable Richard all the best alafu nyabotobe comedian ngata taba show iko fire alafu Jamie Rambo how they are following from Nyamira County alafu na Dennis Mosoti I'm watching live and clear Matiang presidency is unstoppable hapa Kisii ni one time umurai bono turwa buto manye kogenda Gideon Makulia taba watching from Mombasa niko ndani ya kipindi umoncho muligereri otebirega Kisii County Matiangi nere agenda is unstoppable nekene genengira okubento kwanura nekene between oyo minto Maraga na Matiangi nabwate have a hand
ikina kene kia magana ni ground kere bono iga kera bate bari basikiza ground kwete ground abuno mugusie atagete kwebanga mega yae ikige tari gendo kebeke ne ngende kere nyonye ukwegote bana kia njoyo mino na uyanje tayo ko monyene. First you have to love yourself. Nyumotarashi wanja omontonde iyo ne light ya kero monto na ende to sabanga nyonya baminto tokuminyokaninga twisiko so asa mu 20 abatura nyolenga amagena kubironsi tatobekere mugusino mu ngaini na batokobekere ronsi asira nyale goturagi na gotwege chuchu abono to na batogonya twanyole faida togendete gukwana goturagi na gotwege chuchu umurai boniga chinga kichinyingo korra barai bagocha nemerobeli kera batagitege ndukurwa so mwana inchi ndi abarai barabeke merobeli yoko korera abana inchi nonekera bataigwa na ini ese birengerali because umurai butambe go bwene takoba igitambukire igitangani kerbosio yani yokoba one step ahead obe bosio abande bakwa kuruma yo kubara abarai abange go bakubike merobeli yabo kera batagitege ndu unabona tatebe munyanja tindate abari na bekareigo onyore nga alinya maiya sokuri yoborai ebintu biri byonsi pio ko bikora ekero tagete bakwa igintu gite inka kito konyora no ene serikali tatebe county government yito neba nenga kieli umurai achikorwa abisi neba nenga kieli umurai no ene ramonyene birengera bya moteringa ya isanire abone te ko bikemerubeli ere ikwebwata n'abantu akwenshu akirenga kingemerubeli yeye mwanya bantego konya muise komintego konya mu murominto mwamatone egere ntu basa gutwarenga kiende egotokanga umurai gatete kolete merubeli ekerata ete kulusi gentasa abantu nabana inji barakananga n'abantu bana gusuma kurwa sabarai naki ngotebyo mutegerere totegerete mambya bono nga oborai it's something as a ne calling tari na nege ntora hoke mambya uchaye okora doli asa bali bago patisa na gotaka kwirigiri mirimo yo okora lakini abange ngotebanga oborai lazima ebege ntokiro mu musukurume yawo lazima orwanere abantu baino andonse sekonyarekana gukwana engenje yoda na tia abantu baje bakora ibindi kinga kikiri batagete gukora robochori ekineke 100% kiasababu senje babwate goli abo gukora yokurwane buna bono nyama ya naberiro myaka ebere bone ganto mbare bachire bachakire kurukibesa bachaka kugendo gete bataraba nabantu na bukurigiri kwana umuntu yare iganga ayene ngento kyabante kurwane lakini ayo murariti ngotebi ko genda koroseria abantu oroje gutumira 200 ndi banya kunywa manje ekitari na negento ngokora sengenjo ya siasa ekinegento maetenga ase myaka ne myaka yabantu bali bakunywa manje aria na nje na akorere kirinya sanda ngetokora koimokia karibu nusu milioni kuyebeka ase free medical camp abantu baitoko kwa mario na kurwali una kurunya getari egitari na ati no kwerangere ngwerangere chikura nkirigo konya senga kirie korateke wenet na ndiko kurigeri mono abantu bete ndoge bachandete bono igagusiyo gende kwegumondate esukuru bisi yake yanyari oborwire bwanzumbuire chipara cyabere chimbe na kiye kitokurwa naki ngituranya bakora empowerment asabana asa abasaye barase ward na sabangina ko bachipara chingia ko make sure mbabu hotel tiringia asekerendo baokora nende bono goja soburai bwense na gwateba umonene bwense obekira mangana nende obokira mangana asola fan ne njira yayo kulichikura na ende yankoba na kinateba yankoba nabugete igakera sweto burai achage kengima unachagete na mangana asola fan na nini yankoba empowerment yachagete dikengima tari bono inga siasa igotwa yangonyora wikabone gatwa konyira abakenya abange mono lakini it's never too late na kingoteba abakenya ndanse semole skimwanyo lendo gya serikali sikere tiago twara obwo na kine gya serikali manyane bango yayo gotumeka gembless rorangira kirao konya sichinga kiti neke tugocha asaba na inji tutiyo wana kwanira barai baro bakire ba kinga kichikura chikiro sichi campaign bachakire kubwatuka 50 cyabo bachakire kubwatuka 200 cyabo bachakire kolera abana inchi 1 gari asebinyoro abana inchi abo barubun bamaitenga umurayi yuko rutomochora tana gotokolera igana iga yakioroje jukumu ri abana inchi ngibaganira bakora ekera bataite bachora barai barabakonya na kito wote banga kero montaire ouru yo kwenda
go aliese ballot box wake kurerwe koma ine pira muntu nde wensi komoteka yabente waka na kingo tebya abakenya bonse se montegerete bone mambya bono na tiga tokoro bojori tumaite bojori kitokora ngibento kibochi gotokonye kiegera handout cyo chingurwe gukire itadisiri nyama tuko ichukura ngorora bantu bakwe uchibese ndibajwa kachukura lakini kera tokomeka wrong choice nere oche yatu ikiase tokonyoranga ngomia torebu na bananchi lakini tuwezi make the right choice nere nyara otokonya na kubwatia tigatotike kubwatia ngio mondakwa lakini ligeli policies cha ingendoki manifesto ya ingendoki hoteba ingendoki ajo kolera mambi onye gagoteba igatete gojo konya abana bende university na tubati mwana kwenda university na bogo diva nere singenjaye it's not serving your interest onye gagoteba ne para jo koroseria naye para ya bogo ya beide no yonde na rote bire jwese kibya sara jo koruna byo koliga you serve where your interest is igot ya koligeria abantu nangento kibakwa nakindirigerio montonga sera cha yako ninjiri chechi na ndo monto gakonyoro borai ebintu ajo tokora na biebi na ndeti go monto yabe held accountable bono une gavana nyamira together held accountable egendo wate betengo korore abcd ngendo kikwakorire kewe kenge kechikura motebi kwa tetingo korore 1 2 3 lakini wakorire 1 and 2 and 3 tokora iti korokana no totebi ebine tokora tochi okora the same to the mp the same to the women lab the same to member of account assembly tigabantu babo held accountable ne bibaotebya bananchi bia kege mu mwanchu muligereri no murai Richard Munyancha tole na erase studio asense moyo mweli egesamye kyo mweli kyumurubiri wensoko bwakire iko togendete gukwana igoro y'uburai na nene muno siasa kurwa asorongo rwagusi asagoteba nigo abarai babwenete ko ba held accountable yani nga banyare ko bakwiraniria umwana inchi kiliaganete kurwa sare tukwirana kurwa somotimoko umurai no toerese gusino tumanyiga umwana inchi ekera agusabwe kura nigakwebererigwa otebigwa ninchi gotegerera ekera umurai anyoreri baga ogenda busyo onyora chinguru chinde chire bosi chikomo ra kwanyora bono isa chinde buno kulige kirugo kyo MCA waikirese county assembly umugavana ochakire gugondora kurwa saba na inchi bao ochakira gotebya oetibiria tagete ebi byambire kororekana narorana nababunge se bunge nene batebanga murai bwense ngwatotebeti tugwitelisha tugagwiteli ngwatotebeti otoiteli tugwiteli umuroberi bwoko na chachibese cyo chikikwaga chachinyomba tugagwiteli na ande bonekere kire chingaki na intu tutagete gukwana wachagire guturutira aya tabeneti bono mwana inchi nero manya kuburiga kera gutumite ogende kumu wakilisha na kwete bintu gete biriota kire komokorera ngakiki ayabuna umurai obwenete koinyoranga naro kwete lirube kwari koira segete otigori okorugoro nero kwa instructions wire gochinse ono muruberi bwensoko bwakire lietalia nino santio nyango tukubotera noyo minto Diana ndio onkoenda turumuti mukomoke tokoirana ntogendera guchusi Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kera kama tingatara Daike taoni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngara romo ijana Umotu wate ya mabwari Muligereri Bwensoko TV Oyo no moroberio Gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au Turabe tukumira na kira litukulie iki Uchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Nugareti gokorubwa gachobo nene gusoboke
Hovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwaga kibwao gochakere byoboroso gwikebyekerama nkoni tore chichuma n'emisumari amabati chisimiti kwanekyoganetie ntubwate nigotoko n'ebintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigo lyoraikerie nigotogotoka ensemo ya tente omucyonyamira asamange twakerisi migwetere namba 0714213424 Asamaria tankoro kwa Alice Bosibori igaiga no Viki Hardware egotoka vega tente uko bari gani mwensi asamagoria rinsi korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia buna to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi Enyagitani robotamero chinga kichoboroere kolende tarikire nyagitani erabo botamero asoko kobo kali ubya bwekerengo kiguru otatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito n'ubw'kinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna sha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligerenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni Kasims Hospital, we treat, God heals. Nugani tiskuru asomwana warakora ibya asama somo nechikosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kugenda namaganyo CBE nguruturo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County Anje Dr. Stanislaus Nisati Inje Director ya St. George's Nyamira Academy saba ibuli nkuba akaramya mwana wasaba n'umuko na turetera ande ko basaba no vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakeresimya se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Mwancho muligereri numurobeli ensoko bwakire twachagete chinsa 12 nabono twikire chinsa 2 chire nemeronge na isatu togendete gukwana n'umugeni ito Richard Munyancha gaiga na konye totarando mutimo komoke ntwa mubuliri swalinga
ayo mwananchi korure rirube gucia so murai kwa matairi rube ligokogenda urikire na ndondetere bintu biri nagotumire lakini abarai abange kera bachira sechi abisi niyo konyora bagwika baochogania marube bachaga gutumika marube yabakuba bari iguru batiga kuigwa amarube y'abananchi bari babatume toro musike munyanja agento ndatebyo mwananchi ngeringa nyoekero korobo choro umuntu uri independent yani umuntu itenenete sometimes abatoda abatochora kero umuntu koba wati jansi ochorwa kwanyora umuntu ikire se bunge totebe account assembly of national government national assembly kwanyora umuntu yo gusokonyora kwaye gusengeje tenenete tali muntu itenenete kawe ikalia orore nebe sana nyorire nebe sangwe ngole gento gete ochaka kwerigerere we komonye no chaka kubwata beseri na go chaka gukora ibintu bitakoreteki bitabwenete nekitote bangatika tojare gochora abarai bakoreteki betenenete nende abarai baranyale gotegerera bategerere baderibe asegento keria umwana inje abatebe tonyare gokubakorera ebese yabero mutenenete ingakinde umurayo ndi bwensi okogenda andonsie asuburayi burange igagoteba inche nachi gukumbura mbaletere abarayi abango kumbura bari baikeria abananchi bori gose babwe kumburira beso yali mibuko yabo bali chinusie chibakora guchiali abande bawo jabe kumburira lakini ngenje monde ataba ukumbura le dero abananchi igendongo semi mwananchi ontegerete mambi abono iganga bese ndonsie serikali tekonyara goja sora ndi bicho ende onsora yokura somura yote unene yense kwegwa eyo tetulituna corruption piwa corruption kero kuno konga de dokonga bese ndonsi ya serikali ojokonyo mwananchi kebente mu gorama lyo mo serji para onye obokonyi mboro asebyombe ebyombe bire registered negitogonya osorora abanarika yani abasaye baito nabangina andonse semuliro siebyombe register byombe bese ndio serikali era ko bakonya abuno era bakonyere buya kere mubwate miroberio ngendo kimomento okora moleta ngendo tokoroke songe proposal yani egendo kirimwa ndo okora n'ekibese mutakeire nyonkera baraito wesaransanse na umuntu kwimo kibese cye serikali obeko ende kinyale gokonya abantu abuchike wango kende lakini eriyo dana jokumboroleterwe eriyo kwegukera lituke emigo semia 200 kwa semia 5 abandi bone bateto burayi bawo kwanyo eriwe mochiko bakere kura manya iyo corruption wende da promote kere koire manyanga gerana era ko enda lazima akoleke achikuri yebese yabe kasomo ukoye igo umwana inji nende nere obwate ekebungu yogokanya obokurumi gosenero obwate ekebungu yokobwigorera gose achore okorwe gasi gose achore okurumerwa nando akurumerwa ewe nenda jo okurumerwa ukwanira igoro yo mwana inchi omwanchu muligereri naye toko begete osiyase birengeri byeito na nene mono omwanchu muligereri koru wacha gitemambi na intwe na enturoche aso mtandao ebintu watulikeiro oro semo ya YouTube nturoche comment inchiro ngoira na tule tutarakuru murubelie eli tonyareka batochisoma senchira yoboikirano umuske munyanja Diana tarachicha atasomere bunwa umurigereria silitukulitanga ntwasiolire na RSH platform chonsi anyareka baga twenge chigaiga murai bwense nere nabwate siginyi siginyi yabwate nigekurukurwa so yokabero mokonyo yabwe murai bwense ligate gashagwa nigachiro bateba ubukurumyo banne bwo bura serikali ngieko gerekera umurai ari imali ase ndagere korosaligwa ngakirie kera koragera tukuigwaro lyogi kera sokire kwa makanyoro batebanga ngakia muntu anyanyete ngombe yoboibi gose na rocho murai getiga kanyanya ngombe yoboibi tesa chok wateba uko igwa omo sikewe former prime minister Gagrete imante bomana sia okora kera muntu togo kwana kogendete koragera itaza chok ese metandaye ya jenzi ele class naende ko bwaje kina kekene muntu karase agosabu kwindwa sichaye naende ndete koragera teammate osama isega cha awo chali batako robobe akire ndengeri ngabone bese twakwanire ko mambye urujo bukurumina bubu abere sentene nase seto ya Kenya
kera sokere siko nende noje mbuya bantu barasoki gusiko na baute ya magana ali akorekanire ase nyobese ko bere mendoja kumanya gento kebe kurende tigato sabe muna abana inji ba Kenya kurubona uchibosio teto nyaro korobo choli borubuya kuwa monoti kana inje ngireri bageri gotebya abanyamayanga inje tenene busia ino ne rule buno mukore gasyo ino goja semole elinenya yako bakore gasyo chike wango kirigita kire kemanya banta bantokere begasi na tutigaita singwane ya Rigathi Gachagua na tebetenga State House enyumba y'oburai yabe Epic Center akamukwanira mu rubiri oshagatebanga yabeire nero kigwatu bututukana sana nkiruche amangana ya ukwana nekenenga State House wikira boninga nigere Epicenter nekira ukwanira Epicenter ngakia ukwane no mu rubiri yo mu yosha olente to bututukano wikira boninga gatebetenga inga nigo yare ntro bututukano sana ngakira kwanira nganiyo sometimes kero mundu nabakuwa tohuru yayo okwana lakini omoroberwe osha oise kubwa implemented fully na ndoja yokoregasi unebwene to butaibo no moroberi oranyare okonya abantu baito kiagera tobeke siasa kando toligeria abantu bali batwara babiri bachinyegeta ria wao no moroberi okonya abantu baito asokonyara ngiriye utukanu bwajana rasimu mwaka no mwakoyomo korende abantu mbali tubata abantu barabarwere nando tubana jitikati chingoro atongora chiregazi koenda State House iyo siasa bonere kera otara kale kajado okwana ngira siasa abuno anyole platform no yoro bisiende yo platform ya State House yere takora ngo State House kere kira mwana siasa kero muntu nabako yakorera kera le osikuisa umuntu okora ndo bo mukore siasa nabo kwenda sebale mukore siasa na mukore hoteli gasete muje mukore siasa bali baje State House kibako genda orongo saba moru obosa kero muntu abwategenda ukiraka cyane ndo byabajukuru buya kegima murai Richard Munyanja nigo tutegete goswa gekogera nigo twatebire nini mwatutuma gochagaga na intu mwanchu muligereri nayo lengagaria ayo tuligerete tutekora kurutwa gachagite chinsa 12 cia mambia ngeligwa kwanda so mtandao tigatura chakira asensemo YHSMS Diana rorango muligereri kitungia tatebire mambia ndoche oyo mindao omusorbege susu agotebanga Kiran Dennis ekiyo musorbege susu kurwana ku City Salams Club Goika Gachupa Seito watching live omuraimo kwa erikia gotebanga the future of Nyamai Award yogosemeria is promising nebu igonga Nyamai Award yomurai ne promising bunogo sorro make sure nga Nyasaye kara kubiko onekinga abantu banyamaiya kubaikira niore ebirengo byabo naboiko Edwin Mbaya utebanga Edwin Mbaya kurona ku City Slums Club niko ndani pamoja kurende ase namba itio studio manchito murigeria nero ndochenga motomete jirwaka wemtaotebanga I am Thomas Rindo watching from Kiambu Gachie diamono sana oyo mto Thomas naboiko ase media ya WhatsApp yeto natwachikito gotenga nabagutuma oruwaka rwagase WhatsApp I am happy with Ensoko TV watching from Utawala naboiko oyo minto good morning happy new month Kiran Dennis ekeyo musori biresu kona Nakuru City Salams Club wikaga chupa Seito watching live abinegati bari batuma ujumbe na nyamyenta so much jumbe yao next time nje some kura some nje some kura senseme kurendo ya mtu innocent kara some se ensemo yao YouTube tiganda so sensemo ya YouTube mwanchu muligere limbu ya mono igondo chinyabuke the comedian abataba good morning Gift Media Kisi abataba good morning Bosongo nyabo tobe the comedian actually abataba good morning Gift Media Kisi abataba good morning Bosongo chituka bwakire Samuel Mukaya abataba sound pictures zote ziko top tuned in the Lioness bwakire buya kurwa githunguri no toramo nande ndochega iga Musa Nyakakam abataba watching live from Roysambu Kasarani Nairobi nande nyabotobe the comedian warata show iko fire mbuya mono mami Duke Mwaniki abataba tuned from Uruma Nairobi Senator Studios this is super Emmanuel Nyausi agoteba Nyausi nonde live kurwa Busia
alafu Silas Ratemo agoteba kuru busunga chituka gati nonde na ndasa agoteba toe e channel bwangoiga no mono toe channel bwangoiga mono ntounia umoncho muligereria chibundi cheito chemitambo njigende tena korosia e channel yitongo soere aseliro ba liagusibuya nene mono ase county yu ya Kisii elitonyale ko ba tokumira na kirenga kina gukwanera na asenchira iyo wikirano tuabeire gaiga Diana karanga nchirangde ndarasomeye ekiagana ne yomurai egoteba Polikabore rogoteba Honorable Richard all the best Oina teba Tina Nyaps, this is the leader we need in Nyamaiya. Ikonga okwegena nkororo, bwana gotebi sayara gwanchiri okorera abantu ba Nyamaiya. Tari abanyamaiya bo konyolinga, Nyamaiya nere county ya Nyamira. Nawe igoyo minto Obiri Dominic atebenga togendere gusira Ensoko TV. Uya kigimo mwancho muligereri twachagete 12 bono twikire chinsa 2 ne chitaika 54 saa 2 ne chitaika 54 kagerete twarali kolire twatebire Ensoko bwakire twakirige kamago na nene mono twamanyekanira samali itaito una inchengoro ku Innocent Onyango watubwatiria so mtandao togoteba mbiya mono watulikire SMS yao na nene mono twagotebiringa umwancho muligereri igana litwachakara kini emange nigare bosyo tokuturoberetie nande buna twagotebye namba yaito ye studio nigere 0788666663 namba yitegere 0786666663 6 nigo chire isano maina ali twakolera isato nabira toke nturasoma kerengera likiao buna twachagete kurumambia kurutwa twale tumuyego itumwancho muligereri mwatoligereri mwatwagatire twarenga abagani go chestolese chira chino lakini mwatwaliganirbuya nande twagokire umugusi tigo twagotebire ne ntutiga tulieira unabarayi bawo chabali iranga aiga utokore ekene na nene mono ntukumanyi elio nyariko ba gokogendera busi Uya sana kimara ndo mwanchito mogeri yangu wakira ngambiya mono kwanya ariko gusangana ntu litkurigoro kuruto igarete bene wikira litkuri ari roto achakire umurobirito Ensoko bwakira century ya bene mbiya mono nabo igambya mono asoko chari gitaseni gitu Ensoko TV koba egitaseni kiago namba ayemo yasagendere kogo sesenia kuri ndo mwancho umurayito tigakwanengane yemo tomusikira tumaye gotebanga bye bye egento ngotebya bagusibaito andonse asemo tutegerete mambya bono ono muchakano umuya naende kuwa mono ase screen cheita ase TV munyare korora Ensoko TV kinga kichonsi ingeri ngatiga tocha sowamo asogo semania konyora ali atekira ase chinza chiri atekire elinda sowamo tonyara kubwatana na gosira egesteseni geto ya Ensoko TV kuwa mono ingosoka kujisika nanje tigandebyo banyamaiya bono ega ngochanda asemure kera lituko ngenamyo getego jagega singincho yogo cha kwaligania esteseni tenye ya Ensoko lakini ndamo nenu chinga kichonsi tubwatana na sowamo tujokorobo choli tikatokorobo choli asenjira yubungaini tiganya sato seseni nendanya kwa monentwe chinga kichonsi mbiya mwancho muligereri twalikolire tichirimo twalibekirense lakini merobeli yaito nera imenge twachakire gusansa murana ochasole Ensoko TV murobeli Ensoko bwakire kuri twachagete 12 nabono buna twikiro mwalyo togotenganya site gakolende nande mambi tokumerana ntokwa na mange anene mono tuligereri chisem cheito ngaichikire asorogongo rwagusi Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi mwanchi muligereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri